Трансляцию. Удачи. Так. Ага. Он там смотрит. Я появился? Посмотреть через приложение? Да. Почему? Появился, да? М, нет, вот идет. Нету? А? Через телефон? А, открытый доступ. Все, поехали. Уже кто-то смотрит? Да, есть. Надень наушники, меня хорошо слышно? Вон лежат. Парарара. Парарара. Пара-пара. Подключаюсь к эфиру. Олох по времени. П. Пунктуальность. Иван Баранов, эҕэрдэ. Скажи-ка. Сеня эҕэрдэ. Үчүгэйдик иһиллэбин да барыта үчүгэй да, үчүгэйдик көстөбүн да. Так. Отставание в 6 секунд. Чэ, ничего страшного. Алта хэт ал алта хэттэ күндө хойутуубун. Ол иһин чэ кырдык ничего страшного. Көрдүгүт да бу, бу, кыра, бу, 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 бу. Б, ой. Бэҥ, бэҥ. Ону бу, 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 ыраата бу. Айдай. Так, олох во время иһиллэр көстөр үчүгэй дороба хок донат, донат баар. Сени донатнаан көрөр уонна куртуо байдык туор буолуоҕа. Энди. Короче, ссылка на донат туохха описание бар. Киирэн көрүөхтүн сөп хайдар интириэһини. Дьиннээх курдук аһаа во. Вообще дьиннээх курдук, кинээ курдук. Так, чэ кырдык кэтэһэ түһүөххэ хэттебит эрэ пока. Кырдык кэпсиэххэ мээнэ. Чэй бэлэм. Во. Донаты бэрэбиэркэлиэххэ сөп. Sony Alpha 6 300. Блин, 6400 тахсыбыта Сыанатынан уже гынан баран жестко үчүгэй. Откидной экраннаах диэбит. Да. Вот, Дархан, туох этэбин Sony Alpha 6400 таххаары турар. Ол иһин кырдык кэтэс сыанатынан оннук уже. Цели игин сурунаҕытта. А так, а, а ну да, вот, оба, көрүө. Стрим иһин махтал диэн. Наһаа туох да сыалы пока турарбатыбыт, короче, мээнэ просто. Йо-йо, Вася здорово, эҕэрдэ. Диэ, эһиил күһүн тахсарын. Тоҕо уже уже хайаабыттара дии, хайаабыттара этэй. Презентациялаабыттара дии, бу сотору саас иһин уже таххара буолуо. Кинжал эргет, төннөрүөм дьулурга. Бу мужская укладка диэн ааттанар. А так, үчүгэй Нормально. Так, уон биирбит. Аска туон хасар буолбут. Вот. Так. Тимир уже маны көрдөрөн эрэр, ыытан эрэр. О, четко. Дьон кыраат бу. Ай, ай, бу. Так, аны ааны хайдах эрэ сабарын буолла. Ханнык аана? Аан, аан хабыылаах турар. Так, звук им барыта үчүгэй да? Звук үчүгэй, картинка үчүгэй, бу барыта көстөр буолуохтаах. Ниха, здрасте. Так, чэ Хүрбэ, Хүрбэ ничего баһы пройди. Хүрбэ Хүрбэ буоллахпытына хаҕалыахпыт диye курдук. Ааспыкка улахан баҕайы шоу диэн суруктаах иһити тугу-тугу иһити иһити дуу тугу дуу ханна гынна? Аа, иһит буолбатах. Оппа. Бу аа Бу кинигэ Ричард Докинс «Самое грандиозное шоу на земле». Кто упал? Короче, бу специально кадрга көстөрүн курдук уурбутум. Онтон барыта охто сылдьар. Вау. Охтума. Докинс оҕолмаана вообще иэдээн. Так. Туох эрэ шум араската туох хайыыр быһыылаах MacBook тыаһыыр быһыылаах буустис гынар ону кинигэтэ аах четкай дии Так, но шум бар. О, печалька. Короче, че, MacBook бустигына гынар да. Тоҕо этэр буллаана бу билигин мен OBS диэн программанан стримныы олоробун. Онно буллаана обязательно онно короче күүс наада быһыылаах ол иһин печалька эппиттейе. Чэ болдум. Тан олох улаханнык мэһэйдиир да шум. Так, Альбина Николаева хаһааҥҥыттан веганныыгыный? Үс, а, веган биир сыл буолла. Вегетарианецтаабытым үс сыл буолла. Так, ити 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 вопростары билигин таарыйбаппыт, билигин чисто влогинг тематын таарыйыахпыт. Икки киһи хаалла. Ол кэнниттэн уже саҕалыахпыт. Так, барыгытыгар привет, улахан. Ылдьыыс, улахан привет. Иван Баранов, Альбина Николаева, улахан привет. Ниха, Нихат, привет. Улахан Даяна Ефремова, Светлана Васильева, улахан привет барыгытыгар. Так, ким бар өссө? Александр Тимофеев, улахан эҕэрдэ. Так, Дархан, эҕэрдэ. Сеня Шумилов, эҕэрдэ. Так, ити хүрбүт дьоҥҥо. Калм ИКТ, эҕэрдэ. Привет, привет, дорооболорун, дорооболорун. Екатерина Черкашина, эҕэрдэ, привет. Чэ, хүрбэ буоллубут. Аргыйдык саҕалыахха. Дорҕоонноох дорообо, Диодор Диодоров. О, кыра. Четко. Так. Сэмэн, Сэмэн ыытта, проверка диэбит. Кыра, эти донат настройкалаабытым. Дьиннээх курдук дии. Махтанабын. Так, хадай, кырдык киһи кыллар Күлүөхтэрэ инньэ Так. Байбал хэмэнэп наһаа кыыһырбат ини, сөбүлүүн аайы тириэнэ. Так, уостанан доҕоттор атастар. Билигин биһиги буллаана сахалыы саха һэригэр влог хайдарын туһунан кэпсэтиэхпин баарабыт. Мин буллаана туох диэхпин сөбүй? Там онно иһин кыратык хаҕалаатым, онно туох эрэ опыт баар буолла, миигин раз шишкаларга туох миигин раз сыыһалары сыыһалары хатты Сыыһа-халты тутта сылдьыбытым, ол иһин былаана иһин кыракый опыт баар, онно осынан видеомонтаж, оборудование, техника, онно осынан контент туһунан кэпсэтиэхпит. Мин санаабар интэриэһинэй диибин. Тоҕо этэр, осынан урут аамыстаан өйдүүгүт WhatsApp жестко хайдыбыта ийэ. Ол Ол кэннэ ол хаҕана Инстаграм вообще ким да олорбот этэ һэп. Билигин билигин остуоруйа эмиэ хатыланан эрэ, ол гынан баран Инстаграм жестко хайдан турар, YouTube хайдыбакка турар. Вот. Ол гынан баран улахан перспектива бар дии саныыбын. Билигин манна холобура Бүлүү бөлөхтөргө үчүгэй интернет кирдэ волокно быһыл эйлэрэ ээ былырыын ол иһин буллаана элбэх уже ютубу көрөр дьон элбиэхтэрэ. Саха сиригэр усунан интернет сайындан сайдан эрэр хотугу улуустарга өссө киириэн наада. Оччоҕуна уосанан бу перспективе үчүгэй платформа дии саныыбын. Һэп ол иһин буллаана билиҥҥиттэн уже хаҕалыахха наада дии саныыбын. Вот. Так. Үчүгэйдик иһиллэбин, барыта үчүгэй да. Билигин буллаана пока тематтан иһин көһүөхпүн баҕарбаппын, Грузияны туһунан кэпсэтиэхпин баҕарбаппын. Онон өскөтүн оннук сыллаах тиийбит буоллаххытына, баһаалыста бырастыы гынаргытыгар тиийээт, ааска уже ол туһунан үчүгэй кэпсэппиппит. Кинигэлэр тустарынан туспа влог баар буолуоҕа. Кыратык кэтэһэ түһүн, кинигэлэр туһунан обязательно обязательно баар буолуоҕа. Һэ, билигин именно влог туһунан һэ, техника, оборудование, ханнык ханнык монтажка үлэлиир удобнай игин диэ курдук һэп ол ону кэпсэтиэхпит сэр мин маннык кыракый былааннаммытым ол туһунан билигин хаҕылыам ча влог уонна блог диэн туох урутулаа блог диэн та блогинг диэн основная били өйдөнөр тема влог диэн просто видеоблог типа вот Так, чэ билигин Амстантон must have обязательно туох наадый да блогиҥҥа камера, звук уонна ханна монтажтыыр сирдии обязательно наадалар. Мин билигин камера туһунан кэпсиэҕим, камералар тустарынан уонна звук туһунан, онтон комп туһунан наһатаарыйым өйдөнөр бүтэ барыта дьэ. Так, влог уонна блог да. Сүҥкэн киһин дорообо. Влог уонна блог. А то басынан видеоблогинг диэн, блог диэн. А, блог диэн тугуй? Ну-ка, манна табаарыстаахпыт манна. Что, что такое блог? Бардыбыт. Когда Яндекс? Веб-сайт – основной содержимое которого регулярно добавляемые записи, содержащие текст, изображение или мультимедиа. Короче, туох диэбит курдук. Сетькаҕа туох этэй? Сетька дневник диэбит курдук. Онтон видеоблогинг диэн уже видеодневник диэххэ сөп. Вот, билигин камералар туһунан кэпсиэхпин баарабын, һэп. Кимиэхэ интэриэһинэй этим санаабар уосунан интэриэһиргиир дьон баара буолуо, һэп. Камералар уосунан туох баар техника туһунан чэпчэки сыанаттан ыарахаҥҥа дылы сөп. Вот, билигин телефонунан так, влог уопсанан телефонунан уһулуохха сөп. Үчүгэй картинка бар, эһи көрбүккүт кытта туох Гудаури полностью айфоҥҥа уһуллубута, нормально смотрибельно, ол иһин буллаана телефонунан уһулуохха сөп. Эбэтэр буллаана экшн камераҕа көһүөххэ сөп. Экшн камера туох там чэпчэки сыанаҕа бааллар, үс иҥин тыһыынчаҕа даже бааллар. Да, да, вот жизнь души. Ылдьыыс телефоҥҥа уһулар нормально, киһи көрүөн сөп, һэ. Туох тон в основном смотрибельно үчүгэй. Үчүгэйдик уот туруоран хайаан креативно подходтаатахха барыта табыллар. Өссө так экшн камералар да, экшн камералар быллаана Икки тыһыынчаттан саҕалаан бааллар даже һэп ол онно нормально уһулуохха һэп гынан барыттан өйдөнөр булла дешево и сердито диэки курдук икки үс түөрт тыһыынчалаахха типа видеорегистратор им баалар һэп онтон уже алта сэттэ тыһыынча уже нормальнайдар бааллар Xiaomi игин онно уже качественный нормальный туох картинка оҥоруохха һэп вот вот как не стесняться снимать себя. Так, периодически вопростарга эппиэттиэҕим, ха. Альбина Николаева ыйытар, как не стесняться диэ. Уһулан иһиэххэ наада, уһулан иһиэххэ наада, уһулан иһиэххэ наада, элбэхтэ кыбыстыахха наада, ханнары таһаарыаххын наада, оннук туох диэ Да, бэйэҥ сиргин уосунан элбэхтэ камераҕа көрүөххүн наада уонна куоласкын истиэххин наада. Куолас нырык улахан туох буолааччы. Аан бастаан мин бэйэм куоласпын истэстэр жестко кыбыстар этим. Ол иһин буллаана таһынан элбэхтэ Оҥороҕун, истэҕин, бэҕин көрөҕүн үөрэнэн иһиэххин наада. Бэҕэр үөрэниэххин наада. Вот. Вот, оттон быть уверенным надо просто. О! Макс, эҕэрдэ улахан. Кэллин а? Так, видеоларбын ханнык приложениенан монтажтыыбын да. Так, уосанан камера темата төһө интэриэһинэй да. Мин камераҕа онно иһин мээнэ элбэҕи хайаабытым. Чэпчэки сыанаҕа бааллар, ыарахаҥҥа дылы курдук. Уосанан ыйыталаһыахпытын сөп камера туһунан. Мин санаабар уопсанан экшн камера бассар гынан баран туох диэххэ сөп элбэх компромисстаах бассар диэбит курдук. Ол иһин буллааны камера ылаһатаатахха кыыһыран баран биэһин 60 тыһыынча ылар ордук дии саныыбын. Эбэтэр кыыһыран баран кредит диэ курдук. Өскөтүн оскуола оҕолоро баар буоллахтарына, холобура, оннук харчыны, это оскуола оҕолоро буолбакка, студеннар оннук харчыны бээлэригэр лучше приоритеттар атын дьоннор диэ дьон гынан баран иһин все-таки видеоблогинан дьарыктанарга сөп. Оннукка, конечно, уже бюджетный варианттар бааллар. RX 100, блин, Helix Max үчүгэй баайы. Хаска ылбыккыный Helix бэйэн камераҕын бууну бытаһап саҥата 30 тыһыынча быһылаата. Даже төрдүн ду. Ону буллаана кини буу ылбыта. Бууну эмиэ көрүөххэ сөп. Во, камера туһунан кэпсии олорон. Что ты думаешь об ограничении интернета в России? Айзон, пока эти теманы таарыйбаппын сөп, тоҕо этэр мин билигин манна то бырастыы гынаргыт темалаахпыт, ол иһин буллааны бу 33 киһи буллааны именно бу темаҕа наһаа бары буолбатар, элбэх киһи ити темаҕа кэлбитэ, оны иһин бириэмэни барыахпын баарбаппын. Вот, экшн камера, плюс экшн камер хэп, диапазону улахан 2 тыһыынчаттан хаҕалаан 35 4 тыһыынча дылы буолуохха сөп, онно ныры элбэх экшн камера бар, хорохторо вообще идеально хөп түбэһэллэр звугунан индия курдук, картинканан индия курдук, уонна буллана мобильность маннык ыллын да холбоотун да бараан диэ курдук хэп. Ол гынан баран минуһа эмиэ элбэх, картинкам барытын fisheye, fisheye, fisheye диэ курдук одноплановай баҕайыта буолан хаалар, ол иһин була холобура кырыһабай картинкалар иһин хулуохун баар буллаха тиийбэт. Вот, уоннаттан звук өттүнэн обычно хромайдыыр, долоҕоннуур индиэххэ. Миигин НВК-ҕа хаһан да көрбөтөххүт, миигин ГТРК көрүөххүтүн сөп этэ. Вот. А, 4,5 тыһыынча да. А, вот, сыыһа атыны кытта буккуйбуппун. 4,5 тыһыынча. Вот, холобура Helix Max кыыһырбыт оннолан 4,5 тыһыынча албыт. 65 тыһыынча баар диэбит курдук, ха? Уонна уонна эбэтэр буллаана фотоаппарат ылыахха сөп. Фотоаппарат үчүгэй диэн сменная оптика, хорохторго бар, хорохторго суох сөп. Гынан баран бир хуох да буоллаана онно зумирование ылыахха сөп. Ол иһин буллаана крупные планы, широкие планы ыларга үчүгэй, ол иһин холобура монтажтыырга чэпчэки буолар, удобнай буолар, оннуттан уосанан туох да быраабыланы кэспэккэ киһи көрөрүгэр үчүгэй буолар. Вот, ити камера ту камераны туһунан кыратык кыратык кып кыратык инник кэпсээн ыллахха курдук буолар. Ити картинка уосанан блог качество мин көрөрбүнэн видео 5 бырыһыан ылар хэп, звук 5 бырыһыан ылар. Ол иһин булаана звукка ындырык улахан болҕомто уруоххун наада. Тоҕо этэр видеоблогинг все-таки ким эрэ маннык туран эрэ ону маны кэпсиир, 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 ону тыла холобура хаҥата иһиллибэт буоллаҕына киһи атаан көрбөт, төһө даҕаны үчүгэй качественный звук буоллаҕына, ол иһин обязательно звук олох үчүгэй буолуохтаах. Манна буллаана эмиэ бюджетный варианттар бааллар. 1,5 тыһыынча холобура телефоҥҥа ылаҥҥын петличка кэтэрдээһиэххин сөп, ол онно Boya M1 диэн бар, ол оннук холобура уже монтажка сыһыран кэһаан. Ол иһин 1,5 тыһыынча холобура киһи спокойно үчүгэй звук ылар. Дьигинэн эн холобура сэттис класс оҕото буоллаххына туоҕара элбэх хаччыны хатан барыр кыаҕын суох буоллаҕына холобура төрөппүттэргэ таахтаан давай миэхэ 1,5 тыһыынча хаҥа дьылга ду ыһыахха ду видео микрофон бэлэхтиигит ду диигит хэп, ону 1,5 тыһыынча, ону холобура телефон маннык тууран уонна бүттэ. Эһиэхэ уланы жестко качественный звук бар буолар. Реально качественный. Так. Так, төһөр монтажтыгын видео видеоҕын по-разному буолааччы. Хэр мин буллаана О, тоҕо да? Иван Баранов билбэтим тоҕо гыммытын холобура билигин Сеня үчүгэй ыытта. Так, төһөр монтажтыбын видеоттан тутулуктаах диэбит курдук. Хэп холобура элбэх бай синхрон баар буоллаҕына синхрон диэн звугу маннык хайааһын. Атын атын звугу звуккун атын иһиттэн ылбыт буолуоххун хэп холобура. Уонна икки камеранан үлэлээбит буоллаххына, субтитр наада баар буоллаҕына, 2-3 күн барааччы. Киһи тоҕо этэр хүрэҕдьи хүрэҕдьиин диye курдук буолааччы хороҕор. Осынан туох диye курдук муторна хаос вот буолааччы. Эбэтэр булааны холобура просто барыта биир телефонунан, эбэтэр була биир камеранан звук барыта уже синхронизированный булааны киһи күн аҥарын иһигэр үчүгэй байды монтажтыыр уонна качествоҕа үчүгэйдик улаханнык охсумуон сөп. Рэптаан бүппүтүм. Вот сүҥкэн киһи рэптаан бүппүтүм. Рэптэх хаһан баҕар. Так, Геликс Макс, мне мин обычно мин төт обычно. Төт час. А так ты үс түргэн дейсің. А так үс час монтажтаатахпына түргэн дии саныыбын. Во! Холобура Геликс Макс вообще төрт час монтажтыыр. Буллаана холобура монтажтааччы. Там Геликс өйдөнөр дьыала спортсмен түргэн инде курдук буллаайы мен буллаана кофе иһиэхпин баарабын туора чай иһиэхпин баарабын кулейдии таххыам дии хордунааччы короче. Вот тугу эрэ сыыһа хайыыбын быһылаах. Так, туохха киирэҕин? Ити ссылканан, икки ссылканан киирэххин сөп оччоҕуна баҕар хайыа. Геликс Макс билигин туоҕу кимтэн? Ким этэй? Ким этэй? Бестинтэн интервью ылбыта уонна кини ол видеотун монтажтыылар. Махтал, Иван Баранов. Улахан, улахан махтал. Наташа, привет! Так, төрдүммүт да. Уосунан камера туһунан, камера туһунан таһара. Ол иһин буллаана төрдүн киһи холобура бүгүн харазы бары Макс көрдөхтүм вообще четко буолу. Вот. Камера туһунан инник холобура 2000-тан саҕалаан киһи даже даже 2000-тан саҕалаан сүүскэ мөлүөҥҥэ дылы ынырык элбэх вариант бар. Экшн камералар бааллар, просто телефоннан телефоннан да уһулуохха сөп, эбэтэр буллаҕына беззеркальный, зеркальный камеранан уһулуохха сөп. Биһиги моделлэргэн хатахтуур а, давай мин иһэх көрдөрөбүн да. Интириһинэй да. Вот, кыраат бу. Мен холобура манна тон вложение, конечно, отут тыһыынча улахан хаччы. Гынан баран бу топовай холобура уже миллионник подписчиктаах игин туохтар эти влогердар игин манныкка уһулаллар хап гынан баран холобура так бу туһунан потом кэпсиэм бу бар. Короче, GoPro аамыстаан бээтин жестко эти иккис, үһүс кэнниттэн олох жестко түһэ дьыбыта Sony барытын ыла сылдьыбыта туоҕу рыногы ол кэнниттэн бу GoPro 7 тугун туох баар минустарын барытын көрөннөр олох таһыччы уровеньҥа тахсыбыттар. Именно Black Hat, маны Silver. Вау! Так. Саня. Йо-йо, ханнык эрэ киһи аатын кимий? Мин аатым Витя Кривогорницын. Так. Айо, то буолтура. Стрим буолтура. Стрим. Так, монетизация туһунан билин кэпсиэм хап. Мин билин камералары бүтэрэн кэһэхпин баран бу холобура туох бар диye. Ой, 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 ой. GoPro бу ынырык топовай диэххэ хап, экшн камера. Манан буллаана киһи та эмиэ элбэх туох миллионник подписчиктаах туохтар видеоблогердар уһулар камералара ол иһин холобура илиигит сөптөөх иһиттэн үүнэр үчүгэйдик толкуйдуур буоллаххытына холобура вообще четко качественный туох оҥоруохтун сөп бу камеранан 30 тыһыынчаннан сөп. Звуга, кстати, үчүгэй. Уонна бу биир интэриэһинэй большой баа камера бар, кырбаҕас эрэ тыһыынча DJI киэнэ. Бу биир үчүгэй диэн булдаана холобура туоҕа уже маннык тутаахтаах диэн курдук ой уже маннык тутаахтаах, ол иһин булдаана стабилизацията механа быдан үчүгэй буолуохтаах. Мин бэйэм тутан хабан көрбөтөҕүм, элбэх обзордары көрбүтүм. Так, бу маннык тутан хабан элбэх обзорунан көрбүтүм, стабилизацията үчүгэй диэн курдук. Как оны биир үчүгэй диэн штативка туруораҕыт, штатив курдук бар, дополнительно туһахханаады гынан бара. Онно холобура гиперлапстары маннык уһулуохха вообще кыһыабай. Вот. Так, наһаа реклама эҥ буолбатын диye, маннык гынааһыкка, маннык гынааһыкка. Саня улахан махтал. Так. Так, айо туох. Хүрбэ тыһынчаҕа ханнык үчүгэй камера ылыахха сөбүй? Проттан ураты. Xiaomi үчүгэй бар, туохтар экшн камералар, хэп. Хүрбэ тыһынчаҕа бэтэр өссө ханнык эмэ туоҕу ылыаххытын сөп. Canon, короче, биир беззеркальный Canon бар, GX, так, блин, көрөм эрэ. Аа, ханна бараабыт. Блин, көрдөрөм. Беззеркальная камера. А, вот, тоқтаа мин чуму. Хүрбэ тыһынчаҕа. Короче, хүрбэ тыһынча диэн туох баар сумма. Били оннук ни туда, ни сюда диэппа. Ол иһин булла холобура туохха этэй. Үчүгэй уровень буллааны уже 10 тыһынча өссө биэххэ наада, 15 тыһынча биэххэ наада диэн курдук эп. Эбэтэр буллааны холобура уже нормальный сыанаҕа хүрбэ тыһынчаҕа холобура туох булуохха хүрбэттэн 10 тыһынча нормальный камера булуохха сөп. Холобура мин маннык гыныам этэ. 10 тыһынча үчүгэй экшн камера ылыам этэ, ха? Уонна буллаҕына дополнительно уже уот ылыныам этэ, радио петличка ылыныам этэ, звук ылыныам этэ. Уонна, в принципе, бүттэ. Эбэтэр буллаана өссө стабилизатор ылыныам этэ. 6 тыһынча холобура. Эбэтэр буллаана төлөпүөн, төлөпүөнүн ханныгый? Так. Саша Федоров телефонун ханныгый этаан да баһаалыста кыратык эйигин разбордаан көрөбүт. Сонька ордук быһылаах. Сонька ханныгы ити тугу этаҕыный? Бу билигин обзор бөҕөтүн көрдүм хэп. Элбэх параметрынан холобура GoPro-ну GoPro будан ордук, чем X3000 тааҕар хэп. Вот, ссылканы баттаа уонна Сбер картын данныйын суруйа. Ага. Какой программа не хотел? Ага. Так. 360 камера, конечно, интеллигенттер хэп үчүгэй баайдык даже монопону выпиливать дэһэлэр, короче. Маннык маннык эрэ Он реально ким эрэ эйигин уһула сылдьарын курдук хэп. Ону улаана ракурс ин выставляйдыр на того гынан бара монтажка уже жестко кэһэйиэххэ наада. То хас биирдии тугун бардын 360 уһулар була, ону улаана маннык 16 на 9 бартын көһөрүөххэ наада. Вот. Так. Вася, высылку киир онно. Ага, так. Да, вот, Xiaomi EY камера, вот, 4К плюс. Вот, бу улаана холобура хүрбэ тыһынча буолбатаҕа, бу где-то 10 ча буолуоча. Так, мин дорообо, Xiaomi Redmi Note. А, вот, Xiaomi Redmi Note 6 Pro. А, передай привет Глория. О, Глория, привет! Привет, Глория! Көрөҕүн да миигин балтыскам ити. Вообще, кырачаан бээтин өйдөнөр. Вот. Xiaomi Redmi, эти хаңатык телефон бутты. Эне лучше мин холобура туох это. Обязательно эти, вот, блин, көрдөрөм эрэ. Маннык Boya диэн микрофон бар, ха? Тыһынчалт эмэхтиэ курдук, маны улаа холобура Дьокуускайга булуохха ха буола мэхнава. Бу биир хаамы үчүгэй диэн буллаана туохха хайыр. Телефон телефоҥҥа киирэр уонна как микрофон определяется гына. Вот, ол иһин буллаана чоккай туох буолар. Уонна бу маннык лаһаан хэп, уонна улаана стабилизатор туох атылыһыккын хэп. Телефонный стабилизатор где-то 8-9 тыһынча четкий стабилизатордары булаган да. DJI, Zhiyun, там Moza реально булаган. Оччоҕуна ан холобура уже картинкан стабилизированный буолар, уонна звугун үчүгэй буолар. Чаны уже киһи көрөр. Уонна өссө хаалбыт харчытыгар буллаана уот күөс атыластахына вообще топчик буолаан, вообще красавчик буолаан. Саша Федоров, Саша Федоров, ити эйиэхэ бардын кэпсээтим, ха? Вот. Так, Буро сайдын ди грузияли государство, Буро инхайбаппын ити туһунан кэпсэппэппит. Так. Да, да, вот, зато иккини ылаҕын или дофига аксессуар диэн ити Станислав этэр хэп туохха эти Xiaomi UI тугун реально бир лучше бир ытлахан баран нурга бахтыга туһатта. Вау. Донат, донаттар кэлэллэр. Четко. Вот. Тимофеев. Вот тут так, сообщение сообщение ланы тыктын хэп. Чаны харазы мин хейба просто где тут алох харазы тут опять виндио кудуган сообщение хок было это. Вот. Вот он на Тохтын испипти. А, Xiaomi. Xiaomi лан 10 чека тыһынчалааҕы уонна элбэх аксессуар диэ курдук. Оччоҕо эшики хайдаҕа. Так, ити ссылкатын описание хаалларар. Да, бу, кстати, бу ссылкалары мин описание хааллаттарыаҕым, хааллаттарыаҕым. Ой, маны буолбатах. Вот. Описание обязательно хааллаттарыаҕым. Петличканы хаалларыаҕым обязательно. Ха. Тенник курдук, основная камера өттүнэн инник хэп звук уонна өссө буллаах холобура камераны өссө хайдах хайыккын этэбин да 15 тыһыынча киһи бушканы булуон сөп үчүгэй бушканы холобура былыйа сытар туохтары иккитигэ полныйдыр бааллар инник туохтар камералар даже билигин көрүөхпүтүн сөп не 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 так доска икт да жестко элбэх туохтааҕым эбит олор подписчиктааҕым эбит олор буолуох барыта реклама буолар да кейсини манныкка барытына реклама буолаллара так бардыбыт доска икт холобура киирэн Александр Тимофеев экшн камера романын билбэппин Саса здорово квадрокоптер тустарынан кэпсэтиэхпит саа билигин потом так доска икт так объявление там просто фотоаппарат да фотоаппарат киирэн көрөбүт 7D так зеркальная камера вот холобура бу тоҕустуу тыһыынчаҕа 650D 16 15 мөһөх. Бу по-любому булла төрөөбүт күҥҥэ бэлэхтэммит иин туохтар фотоаппараттар ол иһин буллана ынырыгар быллыйа хапыттар иин диэ курдук ол иһин холобура пробегтар иин кыракый буолар ол иһин манна киһи спокойно ону маны булан ылан сөп. Аха. Бу 12 тыһыынчаҕа 12 500 мөһөөххө 600 D тыллар 600 D 12 тыһыынча 600 дынна мэһнэ спокойно ону маны тугу эрэ оҥоруохха сөп уоту күөһү үчүгэй бадык настройкалаатахха Nikon атылыыллар так 350 D так так баран иһэххэ манна үчүгэй баатыҕына түбэһэбит таханнык кэмэ Марк 2 үчүгэй камера гынан баран көрбөппүт Handycam вообще тыһыынча атылыыллаах ханнык эмэ баран иһэбит баран холобура кыраат бу откидной экраннаах уже Nikon бу хата мышкам көстүбэт дии 10 тыһыынча манан спокойно тугу эрэ мутигинэххэ олох 10 тыһыынчаҕа атылыыллар пробегин үчүгэй бады көрөн бараҥҥыт ол иһин бушканы бушнай рыногы холобура бастаан бастаан хаҕылыырга хайыахха сөп киһи көрүнүөн сөп улахан хаччыны бараабат курдук так элбэх элбэх киһи кэллэ 6D 20 тыһыынчаҕа атылыыллар зеркальный фотоаппарат вот альфа амаунт да амаунт буолуо вот Nex атылыыллар аҕыс аҥаарга 60D 60D 25 тыһыынча 60 дынан биһи вообще свадьбу уһулааччыбыт ол иһин холобура киһи спокойно булуон сөп вот вот 600 600 D откидной экраннаах эппитта вот холобура инниктери ылыахтын сөп так өссө маткабитин сабаан кээһэбит потом потом хобуйахпыт так элбэх пааны көтүттүм һэ билин вопростары ол иһин кырдык ааҕахпын И ЕФ байонетка Тамуран объекттары туох дии саныыгын Оп Саня махтал улахан бырайахананы Саня вопрос вопрос хаалларбатах хомойуох иһин олох тута эппиэттиэм этэ так интернет и так интернетим интернетим бытаан буолбатах дьиҥинэн хэп гынан бу баҕар OBS программаны холбообутун тоҕо бытаарбыта буолло так привет мальчик привет мальчик тоже стрим снайпер Якут Voice эйигин таптыыр үһү Якут Voice эйигин таптыыр үһү снова voice диэн Якут Voice-ка улахан эҕэрдэ так сүрэх от Якут Voice сразу палят так сразу палят валят вот 550 дынан спокойно киһи оҥоро Бу Якут Войстан туох кэллэ бу вообще? Жестко элбэх туох кэллэ эбит Якут Войс эҕэрдэ. Ну вот, 600 дуннан холоруон икки тыһыынча тылынар диэ. Ити камеранан киһи ону-маны тугу эмэ оҥоруон сөп. Так. Оо, дьэйгин разыннар бааллар. Донаттааман дьоннор лохотрон дииллэр. Кола дожду ылынан мин киирдим сүрэх Якутвоз саҥаран саҥаран билэ оо көрүҥүтү иһин ыраас дьоннор суруйаллар саҥаран бүт эрэ биллээ эмһээҕин халыым хаһыым уу ыарахан дьоннор так кэллэххинэ коллаба саайабыт да обязательно коллаба обязательно оҥорохпут Никифор это ты кому миэхэ этэр ити Никут Мафия кэллэ Якут Бойстан. Якут Бойс! Эҕэрдэ улахан. Так, обещание кэлбэтэҕэ дии. Чокко уолгун. Аны Грузия бар, Грузия баарбын. Вот, Грузия олоробун. Вот! Так, аны буллааны билигин камераттан көстүбүт звугу, звугу эмиэ быһаардыбыт. Тиэсэ на камераны звуктар бааллар. Хэп, боя, рот, там 4-5 тыһыынча киһи булуон сөп. Онно оччоҕуна вообще четко сетапчиктанаат. Мин былаана билигин тугу көрүөм? Тугу кэпсиэхтээхпин? Так, Усланд, эти must have тебе обязательно туох надо. Компьютер надо, звук надо, он камера бэйэтэ надо. И оны өссө эбии Вот көс, он дополнительно стедик, там штатив, монопод надо. Холобур телефоҥҥа уһулар буоллахха курдук где-то уонча тыһыынча по-любому стедиктери үчүгэй стедиктери булаҕыт. Монопод там уже чэпчэки гына буолар по-любому. Так, уонна буллаана монтажка. Элбэх баа киһи ыытааччы хэп мин ханнык программа монтажтыыбын диэмин буллаана Final Cut-ка монтажтыыбын ол гынан баран именно бу Final Cut үчүгэй бу удобнай диэхпин баҕарбаппын тоҕо диэтэр оннук буолбатах удобнайынан удобнай гынан баран атын программалар эмиэ удобнайдар диэ курдук хэп Final Cut хас Apple-га бар онтон холобура Premiere Windows Premiere бар Edius бар Vegas бар там еще ханнык баар этэй ханнык баар этэй блин манна еще Какие еще монтажки есть? Премьерка. Vegas. Vegas. Premiere, Final Cut, Edit. Ну да, вот, вот такие программки можно, короче. Он еще бадык. В основном самое главное монтажка дии. Киһи дело привычки, ха. Конечно, хас биирдии туох программа туохтаах үчүгэй плюстардаах эбэтэр булаан минустардаах диэн курдук хэп ол иһин буллаана под себя барытын настраивайсың надо холобура эһиэхэ MacBook буоллаана точно Final Cut көһөҕүт тоҕо этэр жестко оптимизированный үчүгэй прокси оҥордохтун тормози гыммат сөп онтон холобура компьютергыт күүстээх буоллаана Premiere спокойно олороҕут Adobe Premiere онно буллаана возможность инструмент быдан элбэх Өскөтүн компьютергыт бытаан тормози гынар буоллаана мин Edius сэбиэттиэм сүбэлиэм этэ. Edius диэн туох баар эмиэ программа бар. Ол буллаана наһаа туох буолбатах. Энергозатратный буолбатах. Мощность наһаа көрдөөбөт, ол иһин булла спокойно хайыр. Киһи онно спокойно монтажтан. Так, аны билигин буллаана кырдык туох көрөп. Вопростары мен вопростары көрбөккө олорбутум. Так, ага. Так, манна элбэх уже оннук маннык хейт иин бөҕөтө кэлбит. Так, доктор дастар хейтка хаямын ахыйман ха. Вообще туох дьоннор. Мэни үөхсэр дьоннор туох олохторо олохторугар улахан табыллыбатах дьоннор. Ну да, пишет. Олох олохторугар табыллыбатах дьоннор. Вот. А так холобура реально үчүгэй баады критикалыыр дьоннор баалар мен онно олох не против зара. Вот. Хейтер везде GoFlex, да, GoFlex. Так, күнүс да эһиэхэ. Биһиэхэ буллаана 5 час дии, кудука 5 болу хүрбэ бар. Хоп, көһөн барбатын. Та дьонор лохотун лучше Бангокам донатыыбын диигин да то. Да, жестко. Эмэһээн хаһыам диэн. Так, так, так. Хейтинг мутергин свет надо. Станислав Ноговицын, самый хэпкетер, свет надо. Вот күөс обязательно надо. Холобура, Лера, можешь выключить свет? Бу билигин холобура оннук курдук буолар. Уже жестко шумигин декорат уже пересвет деген бу бу хараҥатын барыта хүтэ ман бу манна улан мүрүк элбэх шум баар таҕыста уонна бу улан пересветка бараалла. Онто холобура уот кэллэҕинэ бу вообще простой MacBook веб-камерата һэ ол иһин буллаана мөлтөх. Онтон холобура уот кэллэҕинэ маннык буолар. Включи. Вот. Харазу, харазу тутал өрөйөр. Хэп картинка бэйэтэ даҕаны үчүгэй буолар. Фонтан отделяйсың гынаалаан, онно картинка быдан качественный буолар. Спасибо твоим подписчикам. Да, кстати, кстати, эһиэхэ улахан махтал бу бу уоту эһиги мөҕөтүнэн ылбытым. Өйдүүргүт буолуо. Вот. Так, так, свет надо. Якут войстун утуйуон этэ дуо? Ой, ону манаһыҥыраннар. Так, так что там... По Тамронам, если честно, вообще билбэппин. Мин холобур Тамрон Лера маннык диир. А так, ну, я слышал очень много хороших этих отзывов. У меня Там, был тамроновский объектив. ну, это же, может быть, старые сейчас, может, это они улучшились уже. Надеюсь на это. Ну вот, биир Тамрон, Тамрон биир плюһун үчүгэй бэйэтик эпиттэрэ гамма улаханнык объективин билбэппин һэп фокусная расстояниетын уларыттаххына фокуһа биир сиргэ точка хаалалар диye курдук ол онтуката реально механавар үчүгэй улахан плюс. Так, Якут Voice, Анян, если, ага, сидит, гонит. Так, все подписки и гон на Якут Voice. Все подписки и гон на Якут Voice. Ага, сам ничего не может. А, так, так. Так, так, ага. Так, сам ничего не может. Так, Мовави на крайне. Басик улахан аҕарда. Так, кэллэххинэ Vice тематын оҥоруохпут эрэ. Давай, туоҕу портретный видеолар да? Обязательно. Так, ой. Ага. Так. Сам ничего не может. Да. Бу очкалаах ыччат да. Ох, очкита ох ыччат. Стримтан сатаан сотоҕун дуу маатырылыыр дьону дьиҥинэн хотуохха сөп аһаа гынан баран холобура биһиэхэ элбэх баайа хахалыы маатыралар бааллар дии. Хотуохха сөп аһаа в принципе. Так, Мувави новичок. А, Мувави диэ. Туох өйдөөтүм аһаа. Ну да, ну туох диэх стык стык эрэ хайыыта вот дии переходтара иҥ быһалаата. Лучше Эйдюс энергозатратная мен уже буолуо диэхин. Так, о дьэ олох Якут Voice хайыы стримныы олорор эмиэ. Ровно биир күҥҥэ таҕыстыбыт Так, тумат лучше сто раз. Соттороҕун аһаа, но ханнык эрэ киһи соттороро. Так, дальше каналгар тугу көрөбүт былааҥҥын кэпсээ. Дальше каналга буллаана туох то маннык стримнэр баар буолуохтара уонна бу сотору хүрбэһис чыһылаҕан Навруз Байрам диэн буолар һэп типа улахан бырааһынньык типа ыһыах диye курдук саас көрсөөһүнэ ол онно по-любому барабын һэп уоннаттан кинигэлэр тустанаан устуохпун баарабын туох дии саныыгытый. Так, саас кэлбити биллэр биллэр аһаа. Так, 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 хейтердэр үксүн школьниктар завид... Не, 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 не. Хейтердэр араас дьон буолар. Сааһыттан тутулуга суох диэн хейтердэр вообще тутулуга суох реально. Так, влог хаһан тахсар? Влог бу диэн этэр кыаҕым суоҕа. Пока реально этэр кыаҕым суох. На днях уһулуоҕум. Били күөх бэһэҥкин суох быраҕа иликпин. Хотя ыһылыйда уже кэппэтим буолуо. Так. Якут Voice курдук куоластааххын дии. Билбэппин Ок, былаас эҕэрдэ. Маннааҕы ца хайдаҕый, Витя? Маннааҕы цаайан хайдах? Так, для фото ханнык камера советуйхын сөбүй полный кадр кроптон по картинке төһө уратыларый? Екатерина Черкашина ыйытар для фото ханнык камера советуйхын сөбүй полный кадр кроптон по картинке төһө уратыларый диэн. Та бу туох диэ курдук бюджеттан тутулуктаах барыта. Холобура 10 тыһыынча полный кадр булбаккын эбэтэр буллаан там 100 тыһыынча крутой кроп ылбыттааҕар лучше full frame ылбыт ордук диэ курдук full frame холобура туоҕа үчүгэй полный кадр баке буолбакка киниэти сынан задний фону үчүгэй бадык размывкалыыр диэ курдук ол иһин булла холобура хардская механаар по-любому full frame обязательно надо диэхэнибин. Так, так, үчүгэй наар стримҥэ киирэр дьоннорум модератор оҥор, будет банить говнюков. О, билбэппин ити теманы, обязательно үөрэтиэҕим. Так, маны хайа эрэ. Так, модератордар обязательно баар буолуохтара точно. Точно баар буолуохтара. Так, Үлэбэр 7D Mark II аукциоҥҥа таһаардылар, онтон объективын кэрэйэн Tamron таһаардылар быһыылаах, ол иһин ыйытабын. Аа, конвертеры, Movavi конвертеры үчүгэй, ону билбэппин. Барыгытыгар привет. Ньургун Давыдов, туохха описанияҕа баар. Онно ссылканан киирэн донаттыахха сөп. Вот. Иккиэн стримныы олороот. А, так, Якут Voice эмиэ стримныы олорор да. Инстаграмы соттороллор үһү дуо? Туох дии саныыгын? Инстаграмы там осынан аан дойдуга барытыгар хоттордохторо туох да диэм хуо, так Россияҕа үлэлээх буоллаҕына кыһыы дии. Вот. Sony Vegas плагины чекец контент. О, аноним! Весь, весь меня? 500 рублей. Ничего себе. Ну, короче, манна үлэлии хаалар. Так, аноним, Нургулахан махтал. Так, инстаграмы соттороллор, ага, вот. Вот, оли, DMS, Sony Vegas плюс плагины, чекец контент. Это, вот, оли, оли этэбин, холобура, монтажка улаханы быһаарбат дии курдук. Кап киһи главное операторской үлэт улаханы быһаарар, уонна уллана ханнык туохха Sony Vegas үөрэмик, эй, Sony монтажка үөрэмиккин диэ курдук. Ол иһин туох монтажная программа усунан просто туттар тэрил киһимиэхэ ханнык удобнайынан диэ курдук. Бу хаамы үчүгэй, бу хаамы куһаҕан диир сыыһа. Тоҕусунан кырдык этэн көрдөх холобура мин Premiere үлэлии сылдьыбытым, Edius үлэлии сылдьыбытым уонна Final Cut үлэлии сылдьыбытым. Хэп мен холобура билигин туох диэххэ мин улахан продакшҥҥа үлэлиэхпин баҕардахпына хэп холобура киинэ уһулаҕын дуу туох эрэ элбэх туох наада диэххэ элбэх редакция наада олох Уосна элбэх инструмент наада буоллаан мин Adobe Premiere-га точно олоробун. Во-первых, онно ынырык элбэх пиратскайдар бааллар, пиратскай инструменнар, пиратскай инструменнарын ынырык үчүгэй цветокор туохтара плагиннара бааллар диэн курдук хэп. Онтон холобура Final Cut-ка уже туох диэбит курдук платный диэбит курдук бесплатный аҕыйах оҕус босхо. Вот, ол иһин буллаана туох компьютергит күүстээх буоллаҕына, винда буоллаҕына по-любому Premiere, Premiere Pro кыратык бытаарар буоллаҕына Premiere тормозигнер буоллаҕына ол үлэлииргэ ынырык куһаан буолааччы Edius-ка көһүн, онно Edius-у боруобалаан көрөн. В принципе, улахан уратыта суох диэбит курдук влогка вполне достаточно тиийэр. А так MacBook-ка олор булаха Final Cut, конечно, прокси көһөрөҕүт, файлларгытын онно спокойно. Прокси диэн, короче, маннык кыракый то размердаах видео оҥорор. Онно ол видеоһунан үлэлиигин, тормозигин мат вообще көтө сылдьар. Так. Бээнкэ диир унтаар быһыылаах. Так. Хайдах сайын даже Грузияҕа уже да сайын курдук начало июня уже а сука конец мая это блин начало июня диэбит курдук вот хаҥа туох курдук так ааска туох таһдьа булаам онно туох били оскуола үөрэнэн бүтээммит да каникуллар хаҕылыналлар диэн ол оннук курдук погода. Так биир буккачаан хаччыт хаччыт кэллэ Вася Лукаһа көрдүн дуо дорооболорун. Саха ыччата, улахан эҕэрдэ, привет. Adobe After Effects үөрэнэргэ төһө ыараханый? After Effects, конечно, то быдаһын атын диye курдук видео фотошоба диэххэ. Вот. Adobe Premiere, After Effects вообще возможно, ыннырык улахан. Ыннырык улахан вообще. Кып-кыра текстер маннык таһаартылыртан саҕалаан баш. Marvel киинэтин оҥоруохха сөп диэбит курдук. Так, Уйгу обзор. Ханна сылдьаҕын? Мин туохха сылдьабын? Грузияҕа сылдьабын. Бу икки стримим. Бастакы стрим туохха хаҕыл туохха этэй? Тестовый этэ. Бу билигин уже темалаах, донаттаах, маннык арахсыбыттар, туохтар онтор бааллар диэбит курдук. Так, бастаан Movie Maker таккиэритим. Онтон үрдүкү кылааска атаһым Вегаһы көрдөрбүтүгэр ону хаспытым. Аҕыйах Сыл сыллааҕыта НКИХ уолаттара премик базовай курсун үөрэппиттэрин кэннэ онно хастаҕа буолабын. Хастаҕа буолабын. Ну да. О, Ньургун! Кыра подгон, улахан махтал! Гүрэйэхэ. Ну, тысячу заработали. Ничего себе! Вообще четко. На каком этапе рассказываешь? А, сейчас на втором этапе или на третьем. Это все? Мы сейчас монтажкой разбираем все. Да. Сейчас посмотрим. Так. Альберт Егоров. Дорообо, улахан. Доп дорообо. Марвелы фотошобунан уһулбуттар дача. Хоох фотошобунан, во-первых, уһулбатахтар редакциятын этэбин. Марвел эффектерин After Effects-ка эмиэ оҥоруохха сөп диэн этэбин итини. Так, Вася Лукаһы көрдүн дуо? Аҕыйах баҕайы подписчиктаах гынан баран үчүгэй баҕайы качестволаах контент. Вася диэн мин баҕар миигин бутуйалараҕыт дуу хайдах дуу мин Витябын мин Витябын миигин Васяны кытта убайбын кытта наар бутуйааччылар ити аҕа көлүөнэ киһи буолуон сөп ДМС билбэппин бырастыгын тугары баар тугары генигин олорорум буолуо билигин мин эмиэ прямой Геликс прямой дама баас а прямой дам бар онно көһөн дии так Так, та-та-та-та-та-та-та билигин эмиэ пример Дорообо, уол ресторанныыр буолла бытта. Ресторан буолбатах, атын атын тема. Так. А, Вася Лукас Хох. Хох, хох, көрө иликпин. Так, билигин манна киириэм эрэ. Эй, манна киириэм эрэ. Көрөбүт да. Вася Лукас Мин Вася Лукаһы көрдүҥ дуо? Өйдүүбүн. Атыкан баары Вася Лукаһы көрдүҥ дуо? Так, бу мин каналым буолбатах. Вася Лукас. А, Лукачевскай. Так. Хайдах урулларый? Так, Вася. Вася Лукас. Так. А, бу уолу билэбин. Блас брата бытта. Так. Давай то көрөбүт да. Туох хайдах. Обзордубут да Вася Лукаһы кырдык. Туох тиһаныгытый? Үөһээ Бүлүүттэн дорообо! Үөһээ Бүлүүгэ улахан эҕэрдэ Грузияттан, Нам ыччаттарыттан. 4000 хомуйдахха тугу ылына? Билбэтим. Продуктаһын барара буолуо. Так, уонна обязательно биир крутой контент ыытыаҕым хаччыны. Так, здорово, здорово, эҕэрдэ, эҕэрдэ, го, обзордуох, онтон мин каналбын обзордаарым. Так, обязательно. Чэ, бардыбыт. Обзордаан көрүөххэ. Так. Подписаться. Эн бу батын канал. А, онтон эмиэ подпискаланнахха обязательно. Арай бидде. Так, бастатан туран, хап, мин харазы тугу этиэхпин баарбын этэбин. Хронометраж дии көрүөх. Так. Ханна бардай? Барыма. Лукачевская Вася, Вася билэбин буолу. Так, тон өйдүүр да хоолу. Мин просто өйдүүбүн. Так, бастаан хаһан эрэ коптер ылбыта. Ол коптерынан көппүппүт. Былаастыын сылдьан. Так, Working Korea арай биирдэ муораҕа превьюшкалара чуоккайдар, читабельнай мин кэмтээр быдан үчүгэй. Так. Точно үчүгэй хаартыскалар үчүгэй баалар. Так, хронометражтан хронометража кыртык хайыхпын сөп. Табу 8 мүнүүтэлээх, 10 мүнүүтэлээх тэрин баалар четко. Холобура 39 мүнүүтэлээх буоллаҕына ыарахан баалаччы көрөргө. Ол иһин буолла холобура мин аразы 8 мүнүүтэлээххэ көһөбүн. Вот. Кстати, доҕоттор, баһааста бу Лукачевскай Васяҕа Лукачевскай не? Ага, Южная Корея ханнара? Вася Кенчон ханнара Хачон аттыга. Василия Лукачевского. Вот. Working Korea. Короче, монтаж бар. Бу биһи замок пут Звук үчүгэй. Розовый дьүһүннээх. Кабан уйулаах. Онрат мыгынааҕын, короче. Так, звук. Көрөҕүт, бу биир минуһу этэбин да, экшн камера минуһа. Наар маннык картинка. Фишай, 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 фишай. Киһи атаамыстан көрөргө үчүгэй буолуо, мин холобура хайаалабын. Барыта биир картинка булаалар. Ол ону сөбүлээбэппин мин. Мин ничего против не имею, ха? Гынан мен просто мен бу туох этэбин. Уонна бу обязательно стабилизация надо. Онно хартыына оннук кырдык хамныыра холобура туох оҕус, киһини хылата оҕус. Парк юрского периода баран. Так, үлэлии сылдьаллар. Үрдүнэн оннан диэ курдук хэп все-таки. А, тяпка удуон хатын лигинде. Доҕоттор, бу уолга киирэн подпискаланын дальше үлэлиирин курдук ха. Киирэн көрүөххэ бүтэһик бүтэһик туга хаһан 2 нэдиэлэ анараа түөр. А, үчүгэйдик үлэлиир эбит хэп 39 мүнүүтэлээх. 39 мүнүүтэлээх ыарахан бадык көрөмүн вообще. Э, Кореяҕа үлэлиир эбит уол. Эми станция диэн үлэлии кэлимээри на Арбатка дьоно хаппат тобуппуттар. Контена интэриэһинэй үлээн туһунан да. Лааллаана биитэ киэһэ биирдэ кэлэн утуйар хаана силэбайдыллар. Истэҕит бу звук ыарахан. Оп, тохторо бырастыгын. Евгений Яковлев, бэһин. Улахан махтал! Кыра бу мин туоҕум хайаабат аахпатас эмоцияларгытын бырастыгынан. Улахан махтал Нургиана. Так, Даша бардыбыт кимиэхэ? Истэҕит бу звугун киһи киһи ыарыҕатар истэригэр. Ол иһин звук улахан туох хаһабый? Улахан суолталаах, качество бэһин бырыһынын точнала. Так, Лукас, обязательно киирэн подпискаланын, баһаалыста, бу төрдүнчэкэ киһи киирэн подписчик киһи киирэн суруттардаҕына механабар улахан плюс настроение элбиэ уонна үчүгэй мотивация буолуо дии саныыбын. Ол иһин обязательно подпискаланын, уол красавчик бэккэ оҥорор. Потом киирэн көрүөҕүм өссө уже тщательно диэн курдук. Наһаа төрдүн 5 мүнүүтүн быһалаамны көрө олорбат буллахпыт диэн. Вот. Так, вопроска бардым таамыста. Так, эмиэ оннук өйдөөтүм. Аха. Здорово, эҕэрдэ барыгыт. Барыгыт. Так, мин каналбын обзордаарый. Деймас обзордаарый туохпун каналын ссылкатын хаалараан да манна. Так, давай обзорда. Антон өссө миигин обзордаар. Так, жизнь души кирэн көрүөхпүт. Стримин харар. Оу, жестко харар да стримим. Оннук буолла куһаҕан. Во, Геликс Макс ровно хөпкөппүт. Одним фишаем не насытишься. Портретный кадрдар надалар. Обязательно. Крупный план, средний план, обязательно надо. Оччоҕуна киһи киһи хараҕар үчүгэй буолар диye курдук. Киһи үчүгэй бадык. Сылайбат видеоттан. Видеомонтаж хас саас дьарыктанаҕын видеомонтаж плотно 2 жыл буолуо. Плотно 2 жыл буолуо. Питерский якут. Так, Гриляндан уһулуоххун саҥа дьыл ааспыта дии. А так син киэргэтэ сатаабыккын кухта. О! Кырдьаҕас! Улахан махтал! Так, 30 тыһыынчаҕа А, так. 30 тыһыынчаҕа 6300 хайдаҕый? 30 тыһыынчаҕа Альфа 6300 30 тыһыынчаҕа да? Эбэтэр 6400 70 тыһыынча эбит. Улахан разница мин санаабытым 6300 үчүгэй камера. Реально үчүгэй камера. Туох да куһаҕана суох. Хартска чопко түһэрэр. Мин ити камеранан тутан-хабан көрбүтүм. Биир билэр киһим Миша диэн уол 6300-нан чопко хартскалар түһэртиир этэ. Онтон видеоҕа в принципе эмиэ туох үчүгэй. Гынан баран звук киирэрэ суох этэ да. Ону көрөбүт да. Так. Альфа 6300 сразу бардыбыт. Так. Характеристики диэн сразу баар да. Видео кинигэр үчүгэй баһыллар. А, вот характеристики. Так, онно туга этиэхпин баарабын. Ким этэй? 6300 үчүгэй сыанан улахан плюстардаах кини кып-кыракый камера. Идже хаджарга үчүгэй киһи спокойно сиэпкэ даже уктун. Ол иһин буллааны ити өттүнэн ундурук улахан плюстаах картинката үчүгэй E-mount байанеттаах E байанеттаах ол иһин холобура ханнык баҕар E-mountовскай объектив олордуохха сөп, онно спокойно уһулуохха сөп. Крутой макро чэпчэки санаа үчүгэй баа крутой макро родной объективтар бааллар, телевиктер бааллар холобура ол иһин ити өттүнэн E-mount A6300 вообще четкой ылыахха сөп. Так, технически мин звугун көрүөхпүн баарабын сөп. Так, бардыбыт. Звук, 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 звук. Мин санаабар суох этэ. Эбэтэр баара дуу? Так, корпус, так, бардыбыт туох. Так, тормози гынар интернетым. Бырастыы гына. Так, размер и вес аккумулятора. Фильм баар. Встроенный микрофон или XLR, XLR, ага, туда, туда приобретается отдельно, встроенный монофонический. А, разъем, так, вот это, это, это. Так, основном өйдөөбөтүм, короче. Звук улахан звук улахан болҕомто ууруохха наада, ол иһин буллаана звугун көрдүү сатаатым. Суох буллаана даҕаны үчүгэй камера мин санаабар. 4 тыһыынча переплата наада ду наада суох диэн уже туохтан тутулуктаах бэйэн бэйэн төлүүр кыаххыттан диэ тутулуктаах. Спокойно холобура 4 тыһыынча улахан харчы буолбатах буола лучше А6400 ылар ордук диэбит курдук. Вот, а так 6300 эмиэ үчүгэй камера туох да. Пошел, биһи вообще 6300 туһунан кэпсэтэ олоробуппут дии. Ганигин олоробун мин 6300 вообще үчүгэй камера. Ылыахха наада. 30 тыһыынча. Мин 6 6000 диэн хана олордум. Бырастыы гын. 6300 ылыахха наада. Онно туоҕа баар аудио ту иһигэр микрофон киирэрэ баар ол иһин спокойно үчүгэй камера олох үчүгэй. Даже сорох дьон ол онон спокойно свадьба даже уһулар. Ол иһин обязательно 6300 ылыахха сөп. Так. 30 тыһыынчаҕа. 30 тыһыынчаҕа вообще үчүгэй сыана ийэ. Так, так. Стрим харбат нормально, үчүгэй үчүгэй буолла харбат. Аха Саха сиригэр Саха сиригэр майга кэлэрбит буолуо. Дорообо сосед, хайа отойун даҕаны Грузия тиийдин дуу? Грузия дьон, Якут Страйкер кимҥиний да? Сосед билбэппин дии. Может быть, да, с Лермонтова. Да, мин булбатым ити 6300-ны. Вот, Альфа 6000. Вот, итинэн, ити, ити мин хартска, марын кэпсээбитим дии, Миша диэн табаарыһым диэн, ол ити 6000 бар киниэхэ. Үчүгэй бадык уһулар, нормально. Хартска түһэргэ эмиэ үчүгэй. Ити, ити точно олох. А, с Лермонтова, да, да. Эҕэрдэ улахан серый. Серый же, да? Или? А, нет, может, даже не серый, или кто? Этот, Вася, может быть, да? Серый или Вася? Кто? Вася же его зовут, да? По-моему, да. Да, да, да. Так, Лермонтов. Рэп ааҕар этим, аха, ханнык эрэ контакт көрдөхпүнэ көрүөхпүтүн сөп. Так, доҕоттор атастар, дальше баран иһэбит, сөп. Биһиги буллаана наһаа өр техническая характеристика харан хаалаары гынныбыт. Так, операторство өттүн этиэхпин баарам, хөп. Операторство видеоматериал, хөп. Холобура, монтаж ынырык улахан видеоматериалтан тутулуктаах. Төһөннөн үчүгэй видеоматериаллааххын, оччонон үчүгэй видеомонтаж буолар диэбит. Дьиэ тутааһынын курдук. Төһөннөн үчүгэй материаллааххын, мас оччонон үчүгэй дьиэ тутааһын диэбит курдук. Хөп, онно холобура уже монтажкаҕыттан тутулуга суох. Үчүгэй маастар холобура үгүлээх эрэ үчүгэй чоккай дьиэ тутуон сөп. Оннук курдук үчүгэй баа сравнение ыытыахха сөп, тэҥнэбил ыытыахха сөп. Ол иһин буллана операторскай өттүн обязательно олох көрүн разноплановыһа эбэһээтиннэ тутуһун. Звугун тутуһун, композицияны обязательно көрүн, өссө туох диэн баары, настройкаҕытын обязательно үчүгэйдик үөрэтин, выдержканы холобура тоҕо биэһинтэн улаатынарбаппытый эбэтэр быллаана тоҕо хүрбэ биэс кадрга, хүрбэ түөрт кадрга уһулар үчүгэйи, нежели 60 кадртааҕар диэбит. Ити вопростары барытын үөрэтиэххэ наада обязательно. Ол онтон ынырык улахан тутулуктаах каше наада наада туһуохту каше диэн видео курдук типа кино курдук маннык бааллар диye. Итини холобура наада наада туһуохту. Ити вопростары үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Төһөннөн үчүгэйдик уһулаҕын оччонон видеомонтаж үчүгэй буолар диye. Курдук ол иһин видеооператорствоҕа улахан болҕомто уруохха наада. Ыллын даҕаны сүүрэ маннык уһула садьымыахха наада. Статическай кадр буолуона хамнымыан наада диye курдук. Ол иһин камера ылан баран обязательно олох илиини үөрэтиэххэ наада диye курдук. Герман Титов, Дорҕоонноох дорообо. Үөһээ Бүлүүгэ кэли Саха сирэ кэлэхтин Үөһээ Бүлүүгэ кэлээрин. Бириэмэ баар буолла олох Саха сирин Саха сирин үрдүнэн олох кэлиэхпин баарым вообще. Обязательно тиийиэҕим. Так, модер оҥоруу. Модер билбэппин хайдах оҥороллоруй да манна. Так, аныгыскы стримҥа ити ити боппуруоһунан дьарыктаныахпыт дии. Сөп, аны улааны видеоконтент. Видеоблог обязательно контент, контенттан ынырык улахан тутулуктаах, холобура төһөн төһө да олох ынырык качественный олох Стивен Спилберг курдук уһул даҕаны гынан баран ни о чем влог буоллаҕына ким да көрүө курдук Амыстан вау диэхтэрэ потом акаарыба булаалыа. В принципе, мин каналбынан эмиэ оннук хоҕус буола сылдьыбыта. Ол иһин туох диэххэ Стивен Спилберг курдук уһулбатаам гынан баран ити ити проблема кыһалҕа түбэһэ сылдьыбытым диye курдук. Контент. Бастатан бастакы уочарат контент. Контент, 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 контент. Тема. Останан дьон интэриэһиргиир буолуохтаах холобура. Кстати, бу вопроска үчүгэй элбэх темалар бааллар. Холобура бу ылдьыстын биһиги сылдьыппыт жизнь души диэн кини кини буллаан холобур. Осунан кутап диэн тем. Аһыы видостар бааллар диye билиэн. Аһыы олороллор киһи залипайдаалар. Миша, эҕэрдэ! Сунтаартан эҕэрдэ! Сунтаарга улахан улахан айхал. Во, контент, контент, обязательно контент. Инник курдук фишкалар тутан ылыахха наада. Холобура, иннэ буллаана биир крутой теманы кэпсиибин да ылдьыска кэпсээбитим гынан пока кини туһана илик. Короче, кыракый туохтаах буолар, хэп вложениелаах буолар, хэп гынан баран ол вложение барыта мээнэ мээнэ бара албат, короче. Хас күн аайы киэһэ обзор на доставки суши, доставки роллы, доставки пиццы уһулаҕыт. Хакаастыгыт там аҕыс мөһөөххө там биэс мөһөөххө уонна буолла бу олороҥҥут сиигит уонна барытын описывайдыгыт үчүгэй качестволаах уокка олороҥҥут барытын уһулаҕыт уонна аһыы-аһыы кэпсиигит барытын хэп дьон жестко көрөр не ваш жестко көрөр мин да көрүөм этэ ону залипайдаалан болоруом этэ хэп просто аһыы олороҥҥут да хоббээһээн диэн курдук хэп зато Ити ынырык улахан перспективалаах диэбит курдук. Бастакы чэ без видеоһун бэйэҥ хаччыгыттан барыа да там үс тыһыынчачча барыан, икки аҥаар тыһыынча барыан диye. Ол кэнтэн уже просмотр, он өссө туохха, конечно, рекламаҕа хаччы барыахха наада һэп. Мамбетовка, Саха Крейзи, оннукка-оннукка бараатылыы хаччыны уонна дьон уже көрөр буолуоҕа һэп. Онно бэккэ гынан онус туох уже босхо туох буолар. Туох этэй? Босхо ужин буолар. Это, конечно, ас эрэ иһин диэн ас эрэ иһин буолбакка просто этэбин һэп. Уонна потом уже итини амастан просто для развлекаловки курдук арыйан баран билигин потом уже по кафешкам игин уже улахан туох оҥоруохха сөп типа ревизора диэн курдук уже интэриэһинэй улахан перспективалаах идея диэн курдук боростуой маннык кыпкыры биэс мөһөөхтүү биэс мөһөөххө ас сакаастаан баран аһаабыккын ини көрдөрөн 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 бараҥҥын холобура интэн хаҕалаан улахан туохха тиийиэххэ сөп критика тиийиэххэ сөп диэн курдук кафешка ресторан кэнигэр уонна уже инне спонсорскай инне реклама инне түөркөр чэпчэкитик коммерцияланар диэн курдук вот с удовольствием аһыыгыт с удовольствием видео таһаараҕыт уонна вуаля диэн курдук так Иван Иванов ханнык программанан монтаж? Мин Final Cut-на монтажтыыбын һэп ол гынан баран эппитин курдук монтажка диэн туттар тэрил ол иһин буллаана бу диэн олох бу хаамык бүтэн бу үчүгэй бу куһаҕан диир сыыһа ханнык задачаттан тутулуктаах диэбит курдук уонна ким ханна үөрэммитинэн диэбит курдук премьерга даҕаны премьерга вообще чокко оҥоруохха сөп Эдиуска даҕаны крутой оҥоруохха сөп дьон бу Вегаска олорор дьоннор бааллар Sony Vegas плюс плагины вообще топ диэбиттэрэ. Чеккес контент. Вот, холобура итинник курдук санаалар бааллар. Ариан Назаров, эҕэрдэ! Иван Иванов, көтүттэ. Так, Иван Иванов. А, ты вот, эппиэттээтим. Так, төһө төһө үчүгэй дьиэҕэ олороҕун от нуля до десяти процентов да. Тоҕо достаа буолбатаҕый? Достаа буолуо идичэ. Барыт барытынан барытынан үчүгэй, кыракый эрэ курдук студия ол иһин. Где-то там 70% диэххэ. Или сонуна или актуальнаһа бастакы уочаракка туруохтаах устар материалгыт. Сөпкө этэн, Геликс вообще итиннэ олох Билигин саамай топовай туохха сылдьар, вопроска сылдьар. Кини кэһэтэр билигин сотору. Миигин, миигин по-любому билигин маннык курдук тугунаан бардааны икки, икки нэдиэлэннэн, үс нэдиэлэннэн ситэр подписчига билигин икки тыһыынча. Миэхэ үс аҥаарда, үс аҥаар тыһыынча. Да, икки нэдиэлэннэн по-любому ситэр. Продажнай баҕайы буолуоҕа. Но в принципе да, но почему бы и нет диэбит курдук. Дема сөпкө этэр гынан баран холобура приятно с полезным диэбит курдук. Уойан бүтэбит бо, тыкыр гынан оччоҕуна. Уолаттар спокойно үүннээн дьарыктаныаххытын сөп. Ксей Бакин обзор на еду оҥоро сылдьыбыта. Да, туоҕун көрбүтүм, тугун этэй? Шаурма киниэхэ ииритэ быһыылааҕа да. Гынан баран там в принципе инник курдук кинини курдук дьоннор спокойно оҥоруохтарын вообще четко табыллыа этэ. Ынырык үчүгэйдик хаатыр күллээх байдыһаҥара дии үчүгэй байды кэпсиир. Так, ааппын баттаа уонна муодар диэн баары буолуо, ону баттаа. Так, Якут Play. Ааппын баттаатым. А. Так, интернет так. А, добавить модератора. Все, Якут Play, ты модератор. Так, мин ини куһаҕан дии саныыбын, сайын миигиттэн контент күүтүн брошта. Дэмас, күүтэбин. Тоҕо сайын именно тоҕо билигин буолбатаҕый? Костя, тугу кэпсэтэ олороот диэбит. Биһиги улаана то видеоблогин туһунан хап камера, обору... это в основном оборудование, ханнык монтаж уонна контент туһунан кэпсэтэ олоробут. Вот. Уонна туох наадатын диэбит курдук. Деймос, модератор Якут ВОЕССа. Ебой, меня тоже жизнь души. Жизнь души точно, Робин. Так, добавить модератора. Так. А, экзамен ЕГЭ. Деймос, он он бирис классын, да? Предмет... Предпринимательство темата интэриэһинэй, реально интэриэһинэй. Киһи спокойно оҥорор. Да, но нырык элбэх тема бар. Тоҕо бэҕэ билэҕиппит предпринимательство темата ютубка, нуччалыы ютубка даже зарубежный, зарубежный даже да буолбатар, зарубежный ютубка, кинигэҕэ, киинэҕэ наар интэриэһинэй битте. Ол иһин мин санаабар эмиэ ютубка эмиэ туохтааны туга суох. Туга этэй? Исключение буолбатах ютуб. Иннирик интэриэһинэй тема предпринимательствоны спокойно. Йо, Витек, вон настройканы настройкаланным. Так. Play, play наглёж. Наглёж. Так, Гордон Пиксель ханнык видеоредакторынан туттаҕын? Мин Final Cut-нан туттабын. Бэм MacBook-ка олоробун, удобнай, үчүгэй. Вот. Так, дай, Дая Малека дорообо, атын омуктарга сыһыннара үчүгэй. Хорошо, модердары аһары элбэтиэм, элбэтиэм суоҕа. Якут Play ити наглёштааты билбэтим, билбэт, билбэт киһим баар, билэр киһим буолуо Гынан баран, жизнь душины баҕас билэбин. Так. Мин Тбилисигэ баарбын. Бизнескэ сөптөөх туох контент оҥоруо этэй? Бизнескэ сөптөөх оттон улаханы толкуйдуу барбакка хаҥа билипиһиэт велик айбакка туох хайхаһа үчүгэй геройдары булан портретный видео уһулуохха. Холобура ити Якут Игнат диэн киһини уһулбутум дии оннук курдук үчүгэй геройдары булан хайдах ситиһиигэ кэлбиттэрин туһунан видео оҥоруохха спокойно олох четко киирэ этэ дии саныыбын мин. Оны мин эминниги оҥоруохпун баҕарабын. Вот. Даймас тоххун этии баһаалыста каналгын аатын билбэппин ээ. Так, монетизация туһунан. Скоро все блогерами будут. Вообще что было это. Монетизация туһунан, хэп. Араас устунан Короче, тоҕун запростаах YouTube запростаах хэп тыһынчаттан элбэх подписчика подписчиктаах буолуоххун наада. Несколько часов просмотра. Ага. Уонна несколько часов просмотра, 100 000 просмотр быһылааты хэп. Вот, уонна бэйэн дааннайдаргын суруйуохтааххын. Вот, ити ити на ютубка киирэн көрүөххэ бачча монетизацияланар. Гынан баран YouTube монетизацията эти партнерката улахан оруолу ылат диэбит курдук. Тоҕо диэтэр икки мөһөөх кэлиэчэ, үс мөһөөх кэлиэйгэ. Уолаттар манна казах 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 уолаттары көрөөччүбүн, кинилэр буллаана там 60 тыһыынча подписчиктаахтар хэп просмотрдара сүүстүүн тыһыынча буолааччы эбэтэр там сүүрбэлии тыһыынча диэн курдук минимум 110 тыһыынча буолар. Онно ыйга там 10 доллар оҥороон диэбиттэрэ. Ол иһин несерьезный диэн курдук. Лучше ыллаана туох рекламаҕа көһүөххэ наада диэбит курдук. Тэһэн бир хас биирдии үлэ, үлэ төлөнүөхтээх буолла. Ол иһин үчүгэйдик аан бастаан конкретно зачетка үлэлээн диэбит курдук осынан качество үлэлээтэххэ потом уже туохха көһүөххэ сөп диэбит курдук рекламаларга, спонсордарга диэбит курдук. Оннуттан бу курдук стрим монетизациятын настройкалаатахха чөкө буолар. Холобура 1003 мөһөөх оҥордубут. Эсигэ мен мытарды. Вот. Монетизация туһунан итинник. Та Василий Кривогорницын, блогер был. Бол, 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 обязательно. Так, ДМС туоххун кэтэһэбин, ссылкаҕын кэтэһэбин. Та Вдудь курдук. Да, Вдудь курдук оҥоруохха сөп. Кимнээх бааллар дии, Кактус медиалар баара оҥорор. Типа Вдудя тоже. Вот, гынан баран биһиги Вдудь курдук буотахпыт дииллэр быһыылаах. Так. Айгылан Афанасьев, дорообо. Так, Деймос Movie Making диибин да, оччоҕуна диэн киирэн көрүөхпүт. Преролл. Ну вот, преролл, преролл спонсорствоны этэҕин да? Мин бэйэм Sony Alpha 7S уһулабын. Реально туохха видеоблогиҥҥа удобная камера. То это громоздко улахан. Оны сыналаах баа диэбит курдук, ол иһин лучше не надо диэбит курдук. Влогиҥҥа конкретно экшн камера көһүөххэ DJI Osmo Pocket эбэтэр GoPro ылыныам этэ гынан баран все-таки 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 мин туох ылыныам этэ Alpha 6400 ылыныам этэ бэйэбэр. Так, бардыбыт. Деймос Movie Making киирдибит. Эс, ханна баарый? А, буллубут. Уһатта подписчиктаах, баһаалыста подпискаланын киирэҥҥит обязательно мин бэйэм бу атын туоххап бэйэм каналым буолбатах бу атын рабочайтан подпискаланан олоробун. Бардыбыт. Ай, так, прости меня. Тугу да көрбөтүм успейдаан. Аа, маннык оонньууларынан диэкутта. Интересно. Ничего себе. Ничего себе, круто, круто, круто. Деймас монтааһын чөккэй дии уосунан тугул монтааһын олох үчүгэй дии. Тугун холобура спокойно туохха көһүөххүн сөп диэбит курдук. Видеоблогиҥҥа именно туох лайфстайлга спокойно үчүгэй камера ылынан баран үчүгэйдик уһуллахха уже барыта табыллар диэбит курдук. Монтааһын реально үчүгэй. Там переходтар или там смуз ким зум зум переходтар ин туттуллубуттар онно. Главное, самое главное музыканы истээн четко вообще. Үчүгэй, вообще четко. То мин ити онньуу тематыгар наһаа ыраах оҕуспун сөп гынан баран төн бэйэтэ аудиториялаах буолуохтаах улахан аудиториялаах билэрбинэн гынан баран мин бэйэм тэйиччи оҕуспун сөп миэхэ интэриэһинэй буолбатах холобура мин материалларбын барытын ханна эрэ биэрэн мин материалбыттан вообще чокко оҥорон этэ иһи курдук хороҕор мин холобура сүрэҕэ дьээтэхпинэ просто холостуҥ оҥорооччубун диэн ба эн эмиэ жестко оҥорон этэ дии саныыбын. Так. А? Так, ну мы почти этот закончили. А, да, уже? Ну, да. Сейчас уже я смотрю там. Ну, немножко не по плану пошло, но все равно. Так. Хаһы бараатын уопсайа сумма блогер буоларгар. Так, мин историям олох атын хэп, мин блогер буолар былааным суох этэ, мин былааны туохха ылбытым, свадьба уһуларга ылбытым. Ол иһин былаана арычча атын хоҕустуоҕум. Тугум этэй? Сетабым атын хоҕус. Вот. Так, ыраатынарыам. А так, барытын холбоотох холобура хомунуу 400 хас эрэ тыһыынча барбыт этэ. Там копторы, стейдиги, барытын аахтахха. Около 400 тысяч было же, да? 470 тысяч рублей, да, где-то? Ну, полностью наше оборудование. Не, не, не. А, полмиллиона? Да, полмиллиона где-то. Ну, где-то 500 тысяч рублей. Вот. Хаһы бараатын ага, вот, когда чугаһаата. Плюс два человека, спасибо, Витя. Красавчик. Так. Sony ханнык эрэ Sony бассар влогтарга экрана активны. Бассар влогтар. Ну да, бассар, конечно. Конечно, бассар. Хо, в смысле, меня туох диэ. Можешь передать, пожалуйста, камеру? Sony Alpha 7S улахан хаус камера. Кыралар бааллар, үчүгэй баа, миниатюрненькая. А, маны бу окошканы улаатынарабын да. Так, сейчас. Бу холобура. Конечно, туох Марк, туох Canon Mark там дватааҕар кыракый гынан все-таки сирбир громоздкай баҕайы курдук киһи тутан һылайар. Вот. Онтон холобура Sony Alpha 6300 монтаар лаппа кыракый уонна Холобура влогиҥҥа ол онтуката ынырык улахан плюс буолан тахха. Аны хаатар объективпын көрүҥүтүй бу маннык өссө буолар типа. Ол иһин туох оҕус. То бу уонна хаамы туоҕа диэн куттанарым диэн бу основной камерам булла. Я хаччы оҥорор камерам ол иһин холобура влогинг маннык оҕус диэн барыта маннык оҕус буолар. Ол иһин туох оҕус Хэрэхтээх оҕус. Так, захват окна. Сейчас маткайбын оҥоруом эрэ. Во, нормально, да? Нормально. Так. Деймос эн ЕГЭ туттар оскуола оҕотоҕун да? Так, саҥа видео холбоо эти руку голяк. Саҥа видео холбоо эти руку голяк. Так, махтал за обзор. Деймос, научи меня. Вот, куран, чок уже оннук маннык сообщество таххан эрэ дии. Так, квадрокоптер туһунан. Квадрокоптер туһунан. Уопсанан, мин санаабар квадрокоптер блокка вообще улахан наадата суох курдук то бүтэһик ылыахха наада диир курдук. Вот. Конечно, камерата дорогой оҕо съемка буолар киһи ымсыырар гынан баран все-таки аан бастаан камера боппуруоһун, уот боппуруоһун, звук боппуруоһун барытын быһааран баран ылыныахха наада һээп. Мин билэрбинэн DJI-дар үчүгэйдэр, квадрокоптердар. DJI-дар 30 тыһыынчаҕа Spark ылыахха видеоблогинга вполне хватает. Кейси Нейстат Spark-ынан уһулар. Air ылыахха более дорогой там 5000 да уже спокойно на свадьбалар уһулуохха биһи туох ылбыппыт кыыһыран бараммыт Mavic Pro ылбыппыт бастакы билигин иккис чааһа баар сүүстүүн тыһыынчалар. Основном 35 тыһыынчаҕа киһи для влогинга туох ылар камера, квадрокоптер ылар. Так, хаһан Саха сиригэр кэлэбит? Биһиги маайга кэлэбит. Якут Play для нас созданы туториалы. Ну да, кстати, Деймос сөпкө этэр. Билигин туох баар вопрос, туох баар и основная проблема барыта быһаарыллан турар диэ курдук. Хайа баар маннык тугу эрэ хатаабатах буоллаххына спокойно Ютубка, Гуглга киирэн вопрос ити проблеманы уже дьарыктана сылдьыбыт онно үчүгэй баа эппиэтэ барыта баар буолар. Онно үчүгэй баа элбэх туториаллар, обучалкалар бааллар. Так, Борис Максимов. Влог устарга более бюджет соҕус тугу сүбэлиигин? Вот. Биир вопроска эппиэттигин эн бюджетин төһөнүй диэ курдук. Ол онтон, ол онтон уже бюджетный хаос эмиэ понятие растяжимое, 10 тыһыынча буолун, эбэтэр 4 тыһыынча буолуон сөп. Ол иһин итинтэн хайыахпын сөп. Да, это второй стрим. Алексей кэлэҕин итиннэ туризмҥа тэрий. Тоҕо кэлэҕин Алексей Семенов. То все-таки туох диэбит курдук дьиэ бу, дьиэм, дьиэм, дьиэм. Киһи дьиэтигэр тиийэн наада дии холобура. Так, уже на ЛВ перешел. Так, Прокопий Григорьев өйдөөбөтүм. Так, примерно 30 тыһыынча плюс-минус. Мин экшн камералыым этэ. Маары манна көрдөрбүтүм. Мин холобура маны ылыам этэ. DJI Osmo Pocket 48 тыһыынча. Хэп. Бу Nvidia даже баар диэбит курдук хэп. Онно хаалбыт туогар онно бу маны кытары обязательно маны ылыам этэ. Вот. Оччоҕуна барытын кыайаҕын диэбит курдук. Бу үчүгэй баайа туох экшн камера. Бэйэм туттан көрө иликпин, вообще туттан көрө иликпин. Хэп туох диэн этэр кыаҕым суох. Так, бу бар. Osmo Pocket, да? Маны бу туһунан кыртык кэпсиибин да мин обзордарынан көрбүтүм. Та... Деймос вообще красавчик. Он 11 класска не буоллаххына уже, в принципе, нюх наметан диэ курдук. Так, Бу камера үчүгэй диэн оттон хүрбэх 30 тыһыынча эйиэхэ оруобуна сөп түбэһэр сөп бу буллаана возможно элбэх оҕус. Бээтигэр ити көрөөт бу туоҕа бар диэ дисплейдаах иннигэр бээҕин көрөҕүн сөп бастаан турар. Уонна механическай оттон электроннай стабилизатордаах сөп бу бэйэтэ механика оннук иһигэр туох буолбатах оптический, короче, бу трехосевой, вот, трехосевой стабилизатордаах камера үчүгэй буолу бэҕин көрдөрөр уонна маны ылан штативка туруордахха иҥин раз ынырык крутой гиперлапстар уһулуохха. Вот. Мин санаабар 30 тыһыынча плюс-минус көрөр буоллахха бу камераны камераҕа көр. Камераны көр диэн. Вот, камераны көр. Во, во, во. Так. Вопроска эппиэттээтим быһылаахты да? Хаһан эрэ киһис киһи дальше больше, да. Хаһан эрэ киһис киһи хаһан эрэ вообще ким да суох этэ курдук. Демос каналын чекайдаабыттара да. Демос каналын чекайдаабыппыт, ага, да, прочекали. Звук от чего зависит? Звук от чего зависит? От микрофона зависит, конечно. Вот. Антон, вот, Антон Sony FDR X3000, да? Манна баар этэ. Бу маны этэҕин диэ. Бу бастатан туран стабилизатора туохтааҕар GoPro 7-тааҕар Black-тааҕар мөлтөх этэ һээт. Звуга үчүгэй. Бу звуга үчүгэй, направленный. Гынан баран GoPro 7 кэлимэ үчүгэй этэ. Так, бу урукку соҕус камера, 2 сыллаах камера диэ. Ол иһин холобур, бу мин көрдөрбүт камерам бу быйыл дуу, былырыын кыһын декабрьга таххыбыта. Эбэтэр буллааны маны көрүөххүн сөп. Бу GoPro 7. Именно Black, именно Black буолан тоҕо этэр Black-ка туох диэбит курдук. Тэн эн бюджеккер сөп түбэһэр. Silver ыллаххына Silverга холобур батарейката хостоммот ин диэ курдук. Ол иһин дополнительно батарейка ылбаккын иһин. Ол иһин уонна өссө бу передний дисплейэ суох, инникээҥҥи дисплейэ. Ол иһин лучше GoPro семерка, семерка үчүгэй, семерка Black үчүгэй. Маны ылыаххын сөп. Холобура, ити диапазоҥҥа бу камераттан реально бэйэҥ талаҥҥын көрөн ылыаххын сөп. Мин холобура, мин бэйэм манна тохтуом этэ выборбын. Маны, маны ылыам этэ все-таки. Так. Ага. Деймос звезда манна. Так, инна коптергин без разрешения мээнэ көттэҕин дуо? Так, Екатерина Черкашина. Да, коптербин манна. То манна разрешение, туспа разрешение көҥүлүн того Азербайджан курдук буолбатах. Так, да, давайте видосики снимем, конкурс между собой для начала. Ну да, можно, можно. Кстати, WhatsApp туох группа роду, Telegram группа роду, туох тиһэн От ветрошума что посоветуешь? А, от ветрошума, да. Да дохлая кошка он туох губка. Ветрошум. Холобура камераларга бу көстөр да онно. Вот, бу бар ди микрофона. Бу микрофона холобура тыалга таҕыста даҕаны хара гына ха. Ол иһин буллаана манна үчүгэй бадык туох килейдээн биһиллэр. Дохлая кошка диэн ааттанар. Бибарты түү бар буолааччыбытта. Ол оннугу килейдээһиллэр бээлэрэ. Нормально туһалыыр дииллэр. Мин боробулаан, ой. Мин боробулаан көрө Вот. Так, офигенно большой коллаб нужно сделать, Витя. Ну, кэллэхпитинэ по-любому. Это көрсүһүү оҥоруохпун баарым, типа фан встречи им буолбатах. Просто реально туох диэбит курдук. Көрсүһүү нормальных ыччатов. Вот. Так, обзордары көрүөххэ наада. GoPro звуга мөлтөх дииллэр дии. Эти туох туох диэххэ начаас фиксис гынар. Блин, оны туох диэ диэ падик иһиллэр диэ. Оны спокойно тиийэн на эквалайзерга там низы убрать диэ. Харазы арылдан кэлэр. Дьигинэ. Те обзорчиктары кытта мөккүһээччибин бэйэм. О, чат! диэччибин. Так, Телеграм ордук. Тугуме тугудан көрөхпүт. WhatsApp группа эҕэрдэ буолуота. Вот. Так, мин билигин тугу көрүөм? Тугу оҥорбуппутун. Так. А, он основная идея для контента, давай дальше хаҕалаан иһиэххэ диэн. Мен холобура сахалыы блог диэн били туохтаахпын дии выпустаахпын диэн онно көрбүккүт буолан мин дэриэбинэ олоҕун интэриэһиргии көрүөм этэ, үчүгэйдик качественно уһуллубут, монтажтаммыт буоллаҕына, контент үчүгэй буоллаҕына, кыһалҕаларын, туох кыһалҕа баарын, ханна харчы көрдүүр дьалларын, администрация олоҕо, оскуола оҕото туох кыһалҕалаахтарын иһин диэн курдук. Ону көрүөм этэ астына-астына. Киһи бэйэтэ кинилэри кытта бэйэлэрин бүтүн бэйэм дэриэбинэ буолаллаам дии, ол иһин холобура мин инникки интэриэһиргиэм этэ. Өссө спорт это уже Геликс Макс ылла, красавчик. Он өссө Туран ТВ бар. Уонна уонна туох политическай ситуацияны обзорщиктар бааллар дии. Оннук оннук сахалыы оннук теманы көрүөм этэ. Коррупция оннук маннык тематын бэйэм интэриэһиргиибин, астына-астына көрүөм этэ. Ол иһин холобура эһиги ити өттүгэр туспа бэйэҕит санаалаах, көрүүлээх буоллаххытына видео уһулуоххутун баар буоллахха баһаалыста оҥорун диэбит курдук, жестко рекламалыам диэбит курдук. Конечно, көрүбүт сөп буолар буоллаҕа. Так. Үлэҕитигэр ойоҕун Үлэҕитигэр ойоҕун тугу гынарый, эн тугу гынаҕын? Лера Уллана туохха сылдьар? Билигин типа отдел продаж диэбит курдук клиеннары булар, уонна СММ-нан дьарыктанар, уонна короче уопсай оболочканы барытын кини оҥорор һээп Инстаграмы, Фейсбугу, Ютубу кини барытын видео гынар уонна туохха мин типа продакшнҥа типа так же, да, получается сейчас? Сейчас да, потому что в Якутске, когда была вторая камера, снимали вдвоем. Да, икки камера бар буолан. Ну зато мы взаимозаменяем. Да, если что. Я буду на телефон. Да, мен холобура кым монтажтык бар бапын диэтэхпинэ Лера монтажтыыр диэ курдук. Уонна туохха илии атах буолар диэ курдук съемкаҕа бээтигэр көмөлөһөр диэ курдук барытын уот туруоран биэрэр хайыы биэрэр. Тоҕусунан иккиэн үчүгэй команда тандемнан үчүгэй командабыт. О! Типа, три раза плюнул, и потом подумал, то, что я атеист. О, боже мой, и там Докинз стоит такой. Вот, ролларбыт инник курдук. Биир тэтим клиптэрин көрөөччүгүн дуо? Биир тэтим клиптэрин көрбүтүм аһаа. Так, өссө көрөбүт даҕаны эмэ. Х, Оксиэ диэбит. Үчүгэй баа клип дьиэ иһигэр уһулбуттарын сөбүлээбитим биир тэтим киэнин. Так, киирэн көрүөххэ. А, вот, вот, вот. Вот тут тыһыынча просмотр. Так, бу клиби көрбүтүм, һээп. Туох оҕустук разбирайдыбыт да? Чиэһинэ оҕустук диэбит курдук. Коптер бардааһын. Бу кадр туох диэбит прям туох биһиэхэ коптердаахпыт диэбит кадр. Блин, короче. Дьиҥинэн ырыа бэйэтэ үчүгэйинэн үчүгэй. Композиционный барыта иһин типа нормальный курда. Блин, ну туох диэххэ сөбүй? Короче, астымматаҕым. Чиэһинэ этиэххэ тугун эмэ оннук сглаживание углов диэн элбэх момент баар. Так. Туох диир сыыһа, короче, онно. Куһаан баа вообще уһулбатыннар индир. Эник диир отой сыыһа. Гынан баран туох диэххэ Давай уолаттар буолан мустан баран уһулуохха клип. Вот. Так. А, вот, там помощник оператора. Ну вот, типа, там, без обид гынан баран туох диэххэ сөбүй? Давай, давай баран мустан клип уһулуохха диэппэ. Вот. Та биһиэхэ гынааччыбыт. Буолааччы нормально. Зато 30 000 просмотров. Это много. Это много, это что-то говорит. Ребята, еще это ырыаҕа вообще без вопросов. Так, Константин Иванов билэҕин дуо саха Китайга үөрэнэ сылдьыбыта влогтары устар этэ. Константин Иванова билэбин, конечно. Вообще топчик. Кининэн жестко мотивируйся гыммытын биир дьыл. Вообще реально жестко мотивашка буолбута. Константин тан бэйэбитин билбэппит, там просто хаһан эрэ туохха Инстаграмҥа суруйса сылдьыбыппыт, типа респект тиэрдибитим. Онно бүттэ так Константин Иванов вообще четко красавчик. Мне не сам... Вот, ну, видишь. Юрий Коркин, эҕэрдэ. Ырыа на вышке, согласен. Билигин ханна бааргытый билбэт эбиппин. Биһиги Тбилисигэ баарбыт. Грузия. Так, доҕоттор атастар наһаа хойутаан эрэбит да уже. Астаан ааспыска хэттуан тэт киһи этэ. Киирэ сылдьыбыта. Билигин билбэт эт буоллубут. Табыс месяц май көрөр көрөрө. Так, билигин ити туохтаан Так, вопростаргытын хаалларын мин кэпсиэхтээхпин барытын кэпсээтим дьиҥ-дьиҥинэн. Камера туһунан вопростары ыйытыаххытын сөп, монтаж, монтажный теманы баарын быһаарсыбыппыт гынан баран өссө хорор дьон хойутаан иин киирбиттэрэ буолуо, ол иһин хаалларыахпытын сөп диye курдук. Так, давай жизнь души көрүөххэ сөп. Биһиги тоҕо это Так. Так, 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 так. Оннук гынабыт да. Оо, елки, бэйэм тохтон таххан бараалым. Так, оннук гынапка. Просты гынан, кырдык манна биһиги жизнь души кэлэн көрөөрү сөп. Ону хабабыт. Назад диибит. Так, так, так. Так, чат. Якутия в чат рулеткой. Кстати, крутая тема. Чувака, что ли? Так, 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 давай, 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 көрүөххэ. Давай. 215 просмотров. Нормально. Чувака, что ли? Это монтаж, да? Или реально? Бу ынырык интересная тема. Здорово. Здорово. Как дела? Нормально, а ты фамилию случайно не Шатаев? Нет. Ну, понял, понял. Здорово. Здорово. Да, в основном жизнь души киирэн обязательно подпискаланын ол ол элбэх оҥорор былааннаах по-любому элбэҕи оҥоруоҕа реально күлүүлээх мин не көрө иликпин бырастыы по-любому көрүөҕүм так Якут войска киирэ сылдьын обязательно а Якут войска киирэҥҥит мииттэн улахан приветтэй тиэрдин эрэ утуйбут диэтилэр да. Борис Максимов, о, Хүбэм көмөлөспүт буоллаа четко эбит. Да, Osmo Pocket интересная камера, реально интересная камера. Отлично, киириэм. Оччоҕо примерно хаһан сходка буоларый? Мин туохха хаха иһэригэр тиийдэхпинэ сходка буолуоҕа. Так, Sony Alpha... Так, цена, цена, цена. Где-то сотку стоит, да? Сотку. Ну, блин. Туох диэбит курдук. Если ты уже максимум выжила с Альфа 6000, реального потолок тиэн иннэ сылдьаҕын дии там эйиэхэ уже full frame надо, full frame надо, full frame! Оннук буоллаҕына обязательно ыларга тиийэр буоллаан туох 6 кроп факторга конечно киһи иҥнэр буолуо, тем более хардскаҕа да. Ол иһин ну да. Гынан баран сразу объектостарын жестко ыһыналаах буолуохтара. Реально ыһыналаах буолуохтара объектостарын. Бу объектив 64 тыһыынча. Ол иһин холобура ити өттүгэр үчүгэй объективтарын ыһыналаах буолуохтара full frame-ҥа. Ити ынырык улахан минус. Так, примерно хаһан сход... Ага, опять табыс май клип, клип как тебе? Местной Тойон киирдэ. Эҕэрдэ дьулус. Так, видеомонтаж. Айхал Готовцев видеотын киирэн көрөбүт оччоҕуна. Так, табыс месяц май диэн да? Блин, киирэн көрүөхпүт. Манна араазараарай эбит. Манна киирэбит. Табыс месяц май. А! А! Зачем? Ну блин! Айхал, бырастыы гын, гынан баран. Зачем? Маннык, ну типа этот, как его, представляет, лого, короче, не нравится. Ынырык дешевый. Бырастыы гын, Айхал. Здесь быть не может робких и слабых, а сильные наперечет. Борется, вьется в дорожных ухабах маленький грузовичок. Рассинхрон. Грузовичок. Манна рассинхрон. Маленький Айаҕа сөп түбэспэт, эбэтэр атыны ылыы турар. грузовичок. Словно по кругу привычная Четко. гонка, так Классно. бесконечна война. Гитара иһиллибэт. Сидит за Бой бота. баранкой машины девчонка, только не знает она, что будет месяц. Уоккутун сыһа туруорбуккут быһыылаах. Лучше иһирэйгэ уурбуккут эбит олор. Ити контровик, контровик курдук оҥорбукка гынан баран туга хирэйдэри үһүдэ дии. Ну лучше туох курдук оҥором, ресурсы курдук оҥором. И Крутой будет кадр, да. путь домой, и на крылечке мать вот-вот слезнет рукой и защемит в груди. Блин, И в портрет, горле портреток бы побольше. встанет радость Элбэх. в глазах Фокус, көннөр, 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 көннөр. Здравствуй, здравствуй, дом. Знаки дорожные, улицы прожженных, Тверь, Кишинев, Бухарест. А над Калиною кружится, кружится черный дюралевый крест. Под этим крестом, как под тем кругом ада, теряя друзей и подруг. То ли мин интернетим бытаан эбэтэр буоллаҕына гынан интернетим бытаан буолбатах. Билэрбинэн айаҕа сөп түбэспэт ыллыырыгар. Вот. Подруг дииригэр олох конкретно олох. Реально ини ыллыы турара көстөр гынан ба рассинхрон бараабыт. Көрнөр четко үчүгэй буолуо этэ. Так. Ходила и ездила не за наградами, а чтоб разрывать этот круг. И чтоб был месяц май, и чтоб был путь. Көрөт бу. Бу кэнниттэн холобура бу кадр кэнниттэн бу буолбакка сөп маннык курдук план эбитэ буоллар маннык курдук план эбитэ буоллар ити же кыыһы сөп гынан конечно фокус диэн курдук сөп портретное видео уже бу холобура там общий где потом уже более крупный ыллахха холобура эһирэйин хараҕын ыллахха вообще четко көстүө этэ. Ну не обязательно конечно это чисто мои заморочки. Блин, эти герои вообще красавчики. Рассинхрон, Айхал. Рассинхрон. Жестко киһи хараҕын ааларбытта. Ити тоҕо ник табыллыбытай? Рассинхрон буолан хаалбытай? Ай. Погоди-ка, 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 погоди-ка. О. ОБС. Мишка, аҕарда. Так. Так, өйдөн өйдөннө короче Үчүгэй кадрдар бааллар, үчүгэй кадрдар бааллар. Монтажкаҕа эйиэхэ хаам улахан туох туох диир курдук замечание критика рассинхрон рассинхрон Да, звук атын, гынан баран все-таки иннэ иһин бир икки күндэ үс күндэ спокойно сөп түбэһэр оҥоруохха сөп иннэ дьиҥинэн. Иннэ көстөр дии итини подруг индиригэр подруг диэни звуга эрдэ барар туоҕа картинката хойутаалар дии көстөр дии интикэтэ. Согласен туоҕун уотун көннөрүөх итини эмиэ хайыахха сөп. Ити контровой уурбуттар дии ону кэнниттэн тыктарбыттар тугун уотун ол иһин була типа маннык курдук да сейчас бу уоту ылыахха маннык типа маннык курдук гына эспиттэр холобура зачем маннык ордук быттыбыдан вот да хлоп Гынаҕын! Аччааны барыта бэлэм буолар диэх курдук. Хотя гынан баран кинилэргэ хлопоктара туох бытты? Эти сведенные рели. Ол иһин была хлопок не поможет так-то. Свет и синхрон. Ну да. Ну вот баһардылар. Айхал баргын да? На хайа эспэтибит ини. Хайа жестко эспэтибит ини. Так, самый знаменитый чайник. Чэ доҕоттор атастар. На, нур улахан махтал. Тыһыынча Ничего себе. Так, баргын. Вот, там критиканы иһиттим бытта, именно ити толох эһүгүаҥҥа тем инник сыллаах суруктаах эппэтим, просто реально мен холобура хайдах оҥоруом этэй диэбит курдук. Ити уота амыстан үчүгэй туруоруом этэ һэп. Операторскай үлэҕэ, конечно, элбэх вопростар бааллар, фокус ылбат иин диэбит курдуктан. Араас буолааччы. Холобура кинини вообще мээнэ ылан киллэрэ ааспыттара буолан, уһул диэбиттэрэ буолан, мээнэ Ганигна сылдьыбыта буолуо, это Ганигна буолуо да, тугу уһуларын билбэт, хайыырын билбэт, араас буолааччы. Операторы эмиэ наар буруйдуур сыыһа тоҕо этэр условия, үлэ, үлэ условията араас-араас буолааччы. Ол иһин туох диэбит курдук. Киһи билбэт бу диэн куһаҕан диэн этэр кыаҕа суох. Нормальный кадрдар бааллар. Баҕар өлбөҕү уһулбута буолуо. Вот, онтон как раз таки туохха эйиэхэ баас айхал эти рассинхроҥҥа нурук улахан туох диэ курдук косяк. На. Так, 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 так. Манна настройкаламматах анахо. Туох Дьулус манна туоҕу бу короче бу сцена бу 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 хэҥгэрэбиллээх барытыгар иннэ туох захват окна оҥоруохха наада иннэ эрдэн эрдэ эрдэ баһаарсыбыппыт эбит буоллар оҥоруохпутун сөп этэ вот. Эти бу это питерскай, кстати, питерскай клиптер уже бэлэмнэр билигин туоҕун хаһан таһаарарбытын, хайдах таһаарарбытын толкуйдуу сылдьабыт. Жестко критикалаан критикалаан баран бэйэбитигэр эмэ жестко тобуктаабыт буолуохтара буолла. Тан туох диye курдук. Иннэ биир клип буолбатах, икки клип буолбатах. Эти иккиһэ клип буолбатах, точно Vision диэби курдук, обложка диэби курдук, хэп буолуоҕа. Бастакыта оттон чисто такой. Там Айсултана Саитова не ждите, точно, точно Айсултана Саитова не ждите, там, но свой почерк, свой туох диэби курдук. Концепция есть. Нам это интересно было, и мы это сделали, по-моему. Четко. Нам нравится, в общем. Он на ырыата, ырыата, треки вообще огонь. Треки, треки вообще. Пам! Хип-хоп клип снимали в Питере. Да, хип-хоп. Это точно хип-хоп. Рэп, сказать рэп. Один точно, биирэ точно рэп, иккиһэ ыллаана. Ну да, рэп, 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 рэп. Билиҥҥи рэп диэбит курдук. Атын хаус, new school, new schoolовская. Туосайын кэлэбин аһамишка, майга кэлэбин. Тан саас буолар буллаайы. Кочук Аял Эльдар. Кочук Аял Эльдар билбэппин ханна бааларын. Баар баалары хуоду. Так, дьэ сөп оператор не виноват. Ну, вполне возможно, оператор тоже виноват. Трэп. Трэп буолбатах. Точно не трэп. Так. Чэ доҕоттор таста. Боппуруостар мин кэпсиирим бүттэ быһыылаах. Реально. Техника өттүнэн, оборудование өттүнэн кэпсээтим. Контент өттүнэн эмиэ кэпсээтим. Хас чаас олордубутуй да? 2 чаас буолла, ничего себе. Четко, четко. 11 дылы да? Обязательно билсиэхпит. С чего начать? Видеография, да. И, влоги. Так. Да, в основном, туох диэбит арыгы испэппин, вообще испэппин. С чего начать? Уопсайынан, туохма хайыбын да, куҥуруун да. Уоппун көннөрүөм эрэ бастыгын пока ачкыбар жестко хайыр. Куһаҕан бадьык көстөр. Манна за свет онно айдаара олоробун бэйэтэ бэйэтэ уотун бэйэтин уота карабайын да. Так. Ай, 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 ай. А! Манна жестко он биһирэбит туох баар штатив вот киэнэ во во давай более во маннык быдан еще эбитэ жестко куһаҕан күлүк кэллэ. Так, с чего начать? Аан бастаан бэйэҕин уһулуоххунар. Эн ыйыппытын диэн аан бастаан туох диэн хайдах бэйэбиттэн кыбыстан бүтүөххүн диэн. Обязательно бэйэҕин ынырык элбэхтэ уһул, ынырык элбэхтэ уһул, элбэхтэ монтажта бэйэҕин монтажка тыргыттан үөрэн диэбит курдук. Уонна самая главная идея. Эн тоҕо видеоблогер буолуоххун баҕараҕын диэбит курдук. Зачем? Зачем? Туохха туох сыаллаах соруктаах диэбит курдук. Ити вопростарга эппиэттээтэххинэ тугу тугу эрэ этэрдээх, тугу эрэ кэпсиирдээх, тугу эрэ хаҥыны угардаах буоллаххына, эбэрдээх буоллаххына уже, конечно, уже туох техническэй өттүгэр хайыахха сөп диэбит курдук. Толкуйдуохха сөп уже. Хайдах монтааһын ханна оҥоробун, хайдах оҥоробун диэбит ити вопроһун организационный моменнарын барытын быһаарыаххын наада. Вот. А так самое главное тоҕо кимиэхэ анаан уонна төһө чаастаах хайдах диэбит курдук. Вот. Так, интерес, интересно, а если якутская команда, которая занялась бы клипом бесплатно, чисто за идею? А если якутская команда, которая занялась бы клипом бесплатно, чисто за идею? Реально бааллар по-любому, точно бааллар. Основном кэпсэтэн, бистэн, көрсөн иһиэххэ наада, онно туохтар бааллар. Уолаттар бааллар. Холобура мин санаабар бу Деймос да даҕаны бастакы опыт портфолиоҕа индия курдук по-любому интэриэһиргиэ дии саныыбын. Вот. Басик, чэ, үчүгэй байдык. Улахан махтал киирэн көрбүккэр. Вот. Ларри, ну, Ларри, понятно, уже сам, он уже показал себя давным-давно. И этот бэйэтин уже көрдөрбүтэ. Уонна зачем кини босхо үлэлиэҕэй? Вот. Кини, кини конкретно онон үлэлиир да харчылаах. Били уруй айаал баар диэ, клиптары устар. Кини эмиэ уже коммерция, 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 коммерция босхо уже бэйэтин эрэ за, за свою идею өрөбүлү диэҕэ дии саныыбын. Ким даҕаны клибигэр босхо үлэлиэ суох этэ. Бэйэтэ билсэр табаарыһыгар индия курдук буолуо этэ. Группу давай создадим. А, так, Телеграм. Телеграм ордук. В общем, подумаем. Обязательно с Лерой сядем и подумаем. Толкуйдуохпут Лералыын чэй оҥостуохпут, кофе оҥостуохпут, үчүгэй баайдык олорон толкуйдуохпут. Так. Чэ, доҕоттор, атастар, өссө вопростар, вопростар бүтэр буоллахтарына аргыйдык сворачиваемся буолар да. Телеграм, да, ити өттүнэн үчүгэй. Опрос иһин баар. Уонна не обязательно хас биирдии нүөмэри сохраняйдыыр иһин. Спокойно киһим баҕар открытый канал оҥордоххо спокойно киһи ким баҕар киирэн таххар диye курдук. Арба Дьокуускайга кэллэххинэ Намҥа төһөр буолаҕын. Скорее всего, Намҥа олорор буолуохтаахпын. По идее, оннук былааннана сылдьабын. Намҥа, Намҥа олоруохпун баҕарабын. Ватсапка уонна өссө добавляйдыырга, хайыырга ыарахан соҕус холобура. Ким эрэ номерын сохраняйдыахха наада. Киһи бэйэтэ туспа бэйэтэ көрдөөн ылан киирбэт диэбит курдук холобура. Ити өттүнэн холобура мин манна ссылканы эрэ хааллара иһиэхпин сөп. Оччоҕуна дьон онно телеграмҥа киирэр диэбит курдук. Деймос красавчик. Схинвали сылдьыбатахпыт. Онно киллэрбэттэр быһыылаах даже. А, ссылканан хайыахха сөп да WhatsApp-ы билбэппин ээ. Да миэнэ все-таки Telegram, ну WhatsApp. Хотя көрөн иһиэхпит. WhatsApp үчүгэй диэн элбэх киһи WhatsApp-таах. WhatsApp куһаҕана диэн элбэх киһи WhatsApp-таах диэх курдук. Telegram диэн эмиэ мессенджер. Россия кыратык тупик гынара буолуо гынан баран. Такая же проблема ноута нет. Да, печалька. Эти вопросы, ыарахан. Ол иһин все-таки аамыстаан бастатан туран камера им буолбакка компьютер надо, да? Телеграм, телеграм, телеграм. Ну, мы с Лерой подумаем обязательно. Так, ребята, не теряйте сейчас. О, Бүтэримэн билигин туох оҥорон. Чэй, чэй дуу, кофе дуу оҥостон буолуо. Айаҕым, айаҕым, айаҕым курдук. Так. Вопроста ыйыта турун. Так, Грузияҕа алта чаас ровно. Лераҕын бүөбэйдээ эрэ чуҥкуйда буолуо. Ээ, Лера бэйэтэ дьарыктанар самодостаточнай киһи. Так, типа, наверное, Лера скучно говорят. Я вообще книгу прочитала. Кинигэ ааҕаллар. Аастаан кинигэтин бүтэрбитэ, билигин иккис кинигэтин бүтэрэн эрэр. Кинигэ, кинигини олох. Так. Кофе иһимэ куһаҕан лучше утейс. Эт сиэмэ лучше оҕуруот аһын сиэһии. Так. Бэйэн эрэ суруйар канал оҥостуохха сөп уонна участники суруйар каналларын. Не, бэйэм эрэ суруйар канал оҥостубаппын тоҕо диэтэр мин по-любому забивайдыыр буолуоҕум. Ол иһин оннук оҥоруохпун баарбаппын элбэх чат курдук оҥоруохпун бааран чисто маннык биир интэриэстээх дьон кэпсэтэрин курдук һэ видеография өттүнэн. Вот. Видеографияҕа хайдах киирбиккиний, туохтан саҕалаабыккыный, хайдах саҕалыахха сөбүй, если у меня ничего нету и я хочу этим заниматься. Андрей Бурцев үчүгэй баай ыйытыылаах. Мин бэйэм остуоруйабын кэпсээтэхпинэ буоллаҕына биир үтүө күн Лера эппитэ, короче, миэхэ туох короче, детсад уһулуохха наада диэбитэ, выпускной 5000. Мин давай көмөлөһөбүн да диэбитим. Вот, товар, биир табаарыспыттан камера ылсыбытым. Там, по-моему, ему туох киниэхэ биир киилэ туох ылан биэрбитим. Банан атылаһан биэрбитим. Вот. Canon 700 дуу ханнык эрэ камераны ылбытым, ыласыбытым уонна ол туоҕу уһула барбыппыт. Детский сад уһула барбыт. 5000. Детский сад, детский сад, детский сад. Жестко ырыа бир киирээбит. Вот барахсаттарын жестко гыняйдаабыттара. Вот. Ол онтон ити бастакы иэххэ интэн хаҕалаабытым. А так ол кэнниттэн уже чисто туох свадьба туох биир билэр уолун туох Корякин Тимур диэн уол свадьбатын уһулбуппут. Ити бастакы свадьбам этэ. Лера уже хаһан уже туох уһулар этэ, ол иһин былаан спокойно ылбыппыт. Мин онно үөрэнэ таарыйа курдук Лера уже туох уже опытнай киһи диэ курдук этэ. Вот. Кэргэним киллэрбитэ ити туохха, ити сфераҕа. Онно ыллана киниэхэ кинилэргэ камералаах этилэр 60D, Canon 60D. Вот. А так буллаана биһиги конкретно уже ол камераттан ол убайын камерата буллаа биһиги уже туспа көһөн барбыппыт онно биһиэхэ камера наада этэ. Биһиги харахпытын симэн баран мать диэн бараммыт, кыыран бараммыт туох ылбыппыт, камера тылыспыппыт. Аан MacBook хайаабыппыт, в кредит ылбыппыт, потом уже туоҕун камераны в кредит ылбыппыт. На самом деле саппыта гынан баран биһиги өссө оборудование ылан биэрбиппит, ол иһин булан ол кредит сабыллыбакка сылдьар диэбит курдук. Типа оннук курдук история. Всё, книжка закончилась. Вот. Лера, Лера кинигэтин бүтэрдэ. Хорошая, очень классная. Так, ол иһин буллаана холобура туоххун туох баар риск барытын көрөн хайаан тэннээн бараҥҥын төһө хаччы өлөргүнэн көрөн бараҥҥын либо кыыһыран бараҥҥын кредит ылыаххын сөп һэ реально олох конкретно занимайся гыныаххын баара буоллаххына туох эрэ уже опыттаах буоллаххына эбэтэр буолах хаҥа хаҕалыыр буоллаххына конечно мин санаабар уларсар ордук тоҕо этэр уларсар ордук тоҕо диэтэр туох диэбит курдук Камера атластаххына быыллыа хаалан быыллыйа хаалан хаалыан сөп а так уларыстаххына ким эмэ табаарыскыттан индия курдук кимиэхэ эрэ оннук быыллыы иһэтэр тугу камераны уларыстахха эн төнүннэриэхтээххин билэҕин ол иһин буоллаҕына төһө кыалларынан элбэҕи уһулаһатыгын диэн курдук вот ол иһин камера ылсыахха кстати Альфа 6000 саһадьыбытым книжкаттан Коля Лиханов Здорово, здорово. Күҥҥэ бу иккис кофе диир курдук. Үһүс кофе иһээччи часто. Вот так бывает. Лера, я молодой диэн передача кыттыбыта про веганов. Да, ничего не путаешь. Что? Позорище, говорит. Позорище, говорит. Ну, в принципе, нормально хаят. Вырезались почти, много вырезали, что я говорила. Сам сказал, что телевидение нужно видеть, и режиссер забегает вот стоп, стоп, стоп. Там, ну, короче, дьин-дьиҥинэн били маннык туох диэн санаабыттар этэ. Мясоедтар жестко маннык хейтигныхтара улахан маннык ну я сейчас расскажу оннук хейт буолуо противостояние буолуо диэн санаабыттар этэ һэ Ону эт сиир дьоҥҥо буоллаҕына короче оскуола оҕолорун ыҥырбыттар этэ олор чисто олорбуттар этэ оттон и веганнар олох мы веганы. Аллилуйя. Короче, Лера вообще научного пам-пам-пам-пам бартын быһаарас это биир дьоннор буллана холобура доруобуйа өттүнэн хас биэс оҕолоохпут, сэттэ оҕолоохпут баннык веганнар эмиэ нормально олороллор опыт өттүнэн ылбыттара ол иһин буллана туох диэххэ короче противостояние суох этэ. Ну да, витамины вымывает кофе. Өссө кальций вымывает. Ыытыҥҥытый ссылку ханна көрүөххэ сөбүй? Уу! Бу эйиэхэ надо. Бери. Дьулус. А, вопроскун көрбөтүм! Ёлки-палки! Ити туох улаатаҕынан вопроһун көрбөтүм дии Так, сейчас, погодите. Ребята, бырастыгынын. Так, булуохха онно вопростары. Билим онно көрүөхпүт эрэ. Так, YouTube аккаунт, ага, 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 мои сообщения, давай, давай, давай. Вот. На мясо, хотя не хватит на тушеночку. Икки киилэ моркуоп кэлиэҕэ. Так. Так. Вот. Бешеные шапки. А, бабки ду шапки ду. Айхал Готовцев. Так. Куоракка веганнар бааллар да буолунайдар. Так. Тэ биһиги хайатыы быһылаахпыта. Уже мээнэ гэннигин олорор быһылаахпыт по-любому. Да? Туох эмэ вопростар бааллар да? 1400 рублей. Ничего себе. Кэллэ Дьулус, кэллэ. Махтал. Көрдүн да тэннэ махтанабын диэн эйиэхэ тыаһаата эн ыыппыккар ити таҕыста. Зато мне больше мяса достанется. Вот. ДМС камера, камералааххын да бэйэн. Ну да, туох диye курдук надо париться сначала. Өйдөмө паайы. Хаһан да бэһэ хаҥа үөрэммитим диye курдук. Карту искал им, да, по-любому. CVC код. О, ханна баарый. Так. Камера ылыныаххын наада, нохоо. Реально ылыныаххын наада. Мин санаабар эйиэхэ, короче, видеоматериал эйиэхэ тиийбэт мин санаабар. Как начать читать книгу? Так. Да, короче, кинигэни арыйааннааҕын хаҕылыын диэки курдук. эти шутку. В каждой шутке есть доля шутки. Вот. Хайыаххын наада. Үчүгэй интэриэһинэй кинигэни булуоххун наада. Мин холобура өр баҕайы кинигэ тоҕус кылааска кинигэ ааҕан хаҕылаабытым сөп. Гынан баран ол иннинэ эмиэ ааҕа сатыыр этим, ааҕа сатыыр этим, сөбүлээбэт этим короче. Хаамай главное бастакы үчүгэй кинигэҕин бастакы тапталгын булуоххун наада диэн курдук оччоҕуна уже попрет диэн курдук. Мин бастакы тапталым Гарри Поттер. Ой! Джоан Роллинг Вот, кинигэ ити реально бастакы туох диэн курдук кинигэни кинигэ туох диэн тыл этэй магиятын а вот кинигэ алыбын арыйбыт автор Джоан Роллинг Мин табаарыһым Коля Лиханов Мишка туга этэҕиний ити мин табаарыһым Коля Михайлов диэн, Коля Лиханов диэн? А, а, Николай, а, все. Реклама пространства. 100 рублей. Красавчики. Пространство этот рекламируется. Пространство, красавчики. Не, Улахан вообще махтал. крутые люди, вообще круто делают. Ну да, молодцы вообще. Мгм. Так, найти для себя интересную тему. Так, мгм, не через Киви. Какой бы ты фильм снял, либо по какому-либо произведению? Давай маннык гыныахха мин пока киинэ Бэйэм билбэппин һээп, тугун ханнык киинэни уһулуохпун баҕарарбын. Билэрим эбитэ буоллар уже тугу эрэ кыратык хаалыам этэ. Мин короткометражка уһулуохпун баҕарабын. Оттон начинать от возможности диэбит. Туга сатыырбынан диэбит. Мин полнометражка реально күүһүм уоҕум тиийиэ суоҕа дии саныыбын. Ол иһин бастаан короткий метр таһаалыам этэ. Ол иһин булдаана туох диэххэ по какой литературном произведению ханнык киинэ уһулабын. Мин ханнык киинэ уһулалларын баҕарарбын этэбин. Реально четко олох. Ынырык үчүгэйдик. Кими бүтэй бүлүүнү тулаайах оҕону уһулалларын баҕарабын. Вообще ынырык крутой вестерн курдук вообще четкай киинэ буолуо этэ мин санаабар. Вот. Ну, сейчас этот... Ну да, Лера скучает уже. Не, я хочу Диме книгу эту отправить, которую только что прочитала. Ему уже... А, ну, ну отправим, отправим. Так, так, какой бы ты фильм... Вот эти тугу темы Тугу ыытыам этэй буолбакка тулаайах оҕону уһулалларын баҕарабын. Альбина, найти для себя интересную тему. Өйдөөбөтүм, миэхэ буолбатах быһыылаах. Эн мин влогтары кыайан устубатым буолуо, саҥарарым голяк тылым тиийбэт. Зато эн хайыаххын сөп. Үчүгэй оператор буолуоххун сөп. Холобура, влог ыыппаккаҕын портретнай видеолары уһулуоххун сөп. Аргыйдык уже туох диэх хаччылаах оҕус эйгэ киһи манна бэйэтин аһатыан сөп спокойно. Холобура, эн даже үөрэххэ игиэн туттарбаккаан гэнигин аһдьыбаккаан. Гарри Поттер. Документалка уста сылдьыбытын дуо? Бу сайын уһулуохтаахпыт документалка. Это большой-большой секрет пока. Так, биир на биир күүтэбит. Күүтэбит. Биир на биир күүтэбит. Типа, ханна? Үчүгэй баатылык, кстати, биир на биир. Чисто развлекаловка вообще топчик. Кэллэхпинэ киинэҕэ үлэлээн көрүөх. Это биһи уже бэйэбит былааннаахпыт, уже команда хомуйбуппут, онно если что, реально көмө наада буоллаҕына ыҥырыахпыт Айхал обязательно. Альбина Николаева, это вегетарианцы, вегетарианцы на передаче «Я молодой». Тут эту ссылку скинули. Лера Тяси. Иннэ мин кэргэним баар киирэн көрүн. Сахалыы киинэ туһунан туох дии саныыгын? Сахалыы киинэ мин санаабар улахан уровеньҥа уже таххан эрэр. Бээтин таһымын көрдөрдө. Билигин ити таһымы түһэн биэрбэккэ дальше газтыы турдахпытына, мин санаабар үчүгэй уровеньҥа тахсыахпыт, өссө үчүгэй уровеньҥа диэбит курдук. Техническэй өттүн точно кыайдыбыт сөп. Билигин тугун хайда. Лере, привет! На Елан Куфест на этот раз рванете? Обязательно, обязательно надо. Специально от заказов в августе избавимся ради Елан. Вот. А август это самый хлебный. Только не 6-го, там уже свадьбу забронировали. Ну вот. Видите, а вдруг 6-го будет? Тогда очень плохо. Очень плохо. Очень плохо, мама. Так, далее какие планы на жизнь? Планы на жизнь, планы на жизнь, планы на жизнь. Тоҕо бизнес оҥостуохпутун баарабыт чонун туох пассивный доход иин баар буоларын курдук Лера бэйэтин книжный маҕаһыынын сайыннарар былааннаах мин оттон үчүгэйдик дальше скиллзы үчүгэйдик уже туохпун бу навыктары сайыннарыахпын наада дии саныыбын. Өссө үчүгэйдик уһуларга үөрэниэхпин наада, өссө үчүгэйдик монтажтыыр А, девятого, да? Они по субботу, по воскресеньям ездят, значит, точно пока отсюда. А, ну вот, круто. Вот, то видеооператорство өттүн үчүгэйдик тэчии гыныахпын наада. Онно самое главное билигин интэриэһиргиир эйгэм цветокоррекция видеоҕа. Ону барылыахпын баарабын. Итин нырык улаханы быһаарар. Так. Обзор на кино билигин ким да устубат да. Бэт комедиан курдук, бэт комедиан курдук гынан баран сахалыы. Һуох быһыылаах дии. Там типа ниша занятая диэн круто. Значит, я точно знаю, в какой команду буду. Так, рекламата уһулун спорт өттүнэн. Спорт өттүнэн, кстати, кимиэхэ бөҕөстөргө уһулбуппут дии. Туох кимиэхэ Геликс Макска. Киирэн көрөөрүн эрэ. А, кстати, Ксей Бакинга баарыба. Да, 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 Ксей Бакинга туоҕар кими оҥорбут этэ Город Z. А, нет, не город Z. Короче, зомби-апокалипсис. Республика Z вот. Һоох өйдөөбөт какая разница курдук. Үрүҥ аан тойон араҥаччылаатын Намтан үс түмсүү филиала. Махтал. Хотя таҥараҕа тэйбэппит. Вот. Улахан махтал. Просто эти внутренний атеист. Үтүө тыллары иһин улахан махтал. Так, мин онно уһуллубутум арба. А, ничего себе. Мин көрбөтөөм ити киинэни. Ради прикола көрүөххэ наада. Тэн то комедийный хаос диэбиттэрэ дуу хайдах хотя уже көрөн баран баһарыахха наада. Так, у всех тормозит. Тормози гынар да эһиэхэ. Амыдай амыкча, эҕэрдэ. Амыдай амыкча Валеран да? Эбэтэр Гошаан дуо? Суох, Гоша Даймас өйдөөбөтүм ээ туох ханна тахсыбыта арба көрөөр диэбитин. Аа, Иви, Ивигэ аа Сөп-сөп, көрүөҕүм. Ону платнай да? Просто пока, конечно, дьиҥинэн на развитие кинематографа киһи хаччы да төлөөн туран киинэ көрүөн сөп этэ. Гынан баран пока, блин, приоритеттарбытын хаос. Извините, ните. Так, как тебе клип его? Кого? Просто манна буккуллан кэлэр хэп ол иһин буллаан инник то его ин диэтэхпинэ диэтэххинэ өйдөөппүн бile конкретно ону курдаххына билдэр өйдүүн диэ курдук быһыллан быһыллан иһин кэлэр ин диэ курдук Дорҕоон аа конечно вообще Эрчимэн киэнэ да ити Айхал эн итиннэ уот өттүгэр көмөлөспүтүн бытта Дорҕоон клиба вообще четко, вообще красавчиктар. Эрчимэн, мин өйдүүрбүнэн Дмитрий Попов! 35 рублей. Е! Это он тебя торопит, чтобы я ему книжку отправила. А, серьезно, что ли? Я шучу. А, ну тут люди только-только зашли еще, некоторые. Да. Вот, эти Дорҕоон киэнэ реально крутой клип. Так, тугу кэпсээтин олох соло буолбакка хойутаан киирдим. Так, биһиги буллаана тугу кэпсээтибит? Сахалыы, сахалыы влог буолбакка, основном влогу хаҕалыырга туох нааданый диэн. Оборудование өттүн көрдүбүт, техника өттүн көрдүбүт, контент, сахалыы контеҥҥа туох бассыатай диэн көрдүбүт, уонна монтажная программаны быһаарыстыбыт диэн курдук. Элбэх времени камераҕа быһаарыстыбыт, камераны көрдүбүт, камералары, звук өттүн көрдүбүт уонна оттон тугу көрдүбүт этэй? А, уонна монтажная программалары көрдүк быһаарыстыбыт диэн курдук. Так. Вот, элбэх элбэх время техника барда. Камералар, туохтар диэн курдук. Стедиктар диэн курдук. Ха, протестил. 31 кадр протестил. Четко же, работает же. Быйыл фестиваль, сигнал фестиваль хатан кыттыла була. Манна бар бинде. Хаһан буолар, кстати, то. Гоша. Амыдай Амыкча. Гоша, да? Эҕэрдэ Гош. Так. Вот, Эрчимэн вообще ити өттүгэр бэккэ уһулбут сигнал тугун дорҕоон дорҕоон клиптэрин. Прикольная песня на заставке доната. Москву вспомнил, душевные разговоры, пакет хлебный вспомнил. Так. Пакет. Тебе Дьулустун бэйэбит тохпут киһи курдук. Билэбин да эйигин амыдай амыкча. Просто айыгын часто көрөбүн комментарийдарга. Ол иһин кимий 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 диэн билиэхпин баарыбын. Сахалыы саҥарар ордук дуу нууччалыы дуу влог уһуллахпына игин PS нууччалыы не очень-ски саҥарабын. Лучше сахалыы саҥарар Типа туох диэбит курдук Сыалтан сыалтан соруктан тутулуктаах диэбит курдук. Мин тоҕо сахалыы саҥарарбын диэн тоҕо диэтэр Бастатан туран аһаа нууччалыы не очень саҥарабын. Иккиһинэн буллаҕына сахалыы контент хайдарын туһугар диэбит курдук. В смысле олох аа патриоппун диэн буолбакка просто эксклюзивный соҕус контент буоларын курдук мин сахалыы саҥарабын, ыытабын. Николай Львович! Махтал улахан! Зачисление 100 рублей. Николай, улахан эҕэрдэ! Махтал! Клевая рыбалка нууччалыы буолан жестко имба канал. Да, согласен. Ити өттүнэн холобура кэһэтэр конкретно. Красавчик, вообще респект киниэхэ. Питергэ уһуллубут клип такыаҕа, обязательно такыаҕа бэлэм уже монтажтаммыта. Билигин былаана туоҕун продвижениетын токуйдуу сылдьабыт. Имба канал диэн жестко. Так, публика... А, в этом году перерыв быһылаах, да? А, ну, Биртинэн Жаль, гынан баран аныгыска точно кыттабын нет. Вот, в этом көрүҥүм сахалыы саҥарар ордук аһаа вот сахалыы саҥарар ордук дуу инньэ баһар эттибит. Билбэккин абыдайбыкчайыбыт. Хорошо. Субтитрами инда. Ну да, субтитрами таһардахха уже то холобура мин нууччалыы хаҥарар дьон табаарыстарым миигин сахалыы билбэт табаарыстарым хайыыллар давай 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 дииллэр субтитр оҥоройун дииллэр наһаа элбэх бириэмэни барыыр ол иһин бырастыы гынын диибин Питергэ уһулбут клип таһаараҕын дуу таккыаҕа имба канал аһаа а так нууччалыы саҥарар сахалар ютубка Ютубка элбэхтэр да нууччалыы саҥарар сахалар Ютубка элбэхтэр да реально элбэхтэр. Так мин нууччалыы устубутум видостарбын саҥарым саҥарым саҥарарым мөлтөх дьэ эйигин көрөн баран сахалыы саҥарбакка дуу дии саныыбын. Оттон туох диир курдук туох этэй? Спокойно хаһан баар тылы уларытык хаһыппыллаайы. Ну, холобура, туоҕун конкретно саха сиригэр ориентированный канал буоллаҕына нууччалыы саҥарар не обязательно, тем более хордуна-хордуна перекрытить хордунар наадата холобура мин саныыбын. А так уже Россияҕа ориентированный буоллаҕына конкретно нууччалыы оҥоруохха наада. Так. Саха задрота уонна Совик диэни билэбин. Аһаа, элбэх подписчиктаах уолаттар. Ата Саха задрота точно уол, Совик билбэтим. Саха сиригэр хаһан кэлэҕин? Майга, если проведут. А, ну да, үчүгэй буолуо этэ. А так ЗБС буолуо этэ, если проведут, да. А так блог повседневки охота чисто по магазам, по городу, лайфстайл, МФК. Ну да, будут. Короче, туох буолар. 20 марта Навруз Байрам буолар. Хэп, ол ону по-любому уһулабын. Интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Так. Так, өссө ханнык эрэ кыыс баар анимациялаах история из жизни баара. 100 000, 200 000 подписчиктаах быһыылаах. Билбэппин аа. Билбэппин, көрбөтөҕүм ону. Хок, билигин да бүтэ илик эбит дии утуйан турдум. Уол оҕото уже турдум да. Та биһиги уже то теманы уже хайаатыбыт, бүтэрдибит. Цып цыпыш. Аа, сөп өйдөөтүм аһаа. Өйдөөтүм, өйдөөтүм. Билигин гынан баран бүтэһик видеота ыраата аалбыт этэ. Так, билигин киирэн көрүөхпүт эрэ. Так, так, так. Цып. Цыпыч, да? Ээ, атыннык куруллар по-любому. Хайдах куруллар эбит буоллун? А, вот цып цыпыч, да. 36 тыһыынча подписчиктаах. Привет, это канал Цып Цыпыч. Один из наших подписчиков предложил нам классную идею. Суть заключается в чем? Мы подходим к людям, задаем вопрос, хочешь выиграть 50 рублей, ничего не говори в микрофон. И если он ничего не скажет, то мы ему даем 50 рублей. Если он проговорится, то он, соответственно, проигрывает. Вот, для этого у меня есть 5 купюр по 50 рублей, и я взяла большой Вот көрөҕүт, то звуга уже то микрофоннаах ол иһин киһи спокойно көрөр диэбит курдук истиэххэ сөп аа гына гына истибэккин. Так, а, нет, даже 2 дня назад. Всем привет, друзья! Вы на канале Цып Цыпыч. Сегодня мы будем играть с ребятами в пьяное устояние. Суть заключается в том, что мы крутим участника в течение 30 секунд. Он смотрит наверх и крутится. Затем мы даем ему устоять 15 секунд на одной ноге. Если он продержится, то получает 100 рублей. А, оператор, тыш, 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 где фокус? Может чуть-чуть так попрыгать, а может так. Хорошо, ребят, вы это все будете смотреть. Всем приятного просмотра. Ну, хотя вообще не важно. 31 арена, да? Ну вот. Цып Цыпыч. Да. 36 тыһыынча подписчик. Аю, хантан ылбыта буолла. Вот, эти говорят, нууччалыы саҥарар тыллаах, нууччалыы саҥарар уонна туох диэ курдук ол иһин аудиторията быдан улахан диэ курдук. Дорообо тоҕо рэп рэп ааҕан бүттүн? Туох диэххэ сөбүй? Кыратык интерес уларыйбыта ийэ курдук, һэ? В принципе, наһаа оччолоох жестко ааҕан бүттүм диэхпин баарбаппын просто бэйэм бүтэһик былырыын ийэм текстин суруйар этим. Уонна чээн эттэххэ туох диэ курдук туга суох хайдах эрэ выхлоба суох курдук этэ диэ курдук. Бэйэм этэрбин эппитим, барытын оҥорорбун оҥорбутум диэ курдук. Ол иһин хайдах хух диэн баран расслабиться гынан дальше расслабиться гынан хаалаабытым. Вот. Так, Ферма 2 көрдүн да, я не билбэтим. Евгений Никифоров, Ферма 2 не знаю. Так, лям просмотров. Эркин Питерский Якут диэни көрүй. Көрүөҕүм обязательно. Бултуурбун сөбүлүүбүн. Ол туһунан устаары сир астаан ону-маны оҥороору игин тыа олоҕун. Да, мин санаабар Диодор Диодоров эн оҥорон хаалаатахха ынырык интэриэһинэй буолуо этэ. Уонна эмиэ клевая рыбалка курдук нууччалыы даҕаны оҥордоххуна уже туох туохха таххыа этэ дии российский уровеньҥа таххыан сөп диye курдук. А так хахалыы да оҥордоххуна просмотр ынырык элбэх буолуо этэ. Гынан баран ынырык элбэх өйдөөҕүмсүйэр дьоннор бааллар. Таҥан гыннын маннык гыныахтаатын маннык гыннахха быдан үчүгэй диир дьоннор бааллар олору олору олорго аахайбакка барытын оҥорон истэххинэ барыта үчүгэй буолуоҕа диye курдук. Дьиҥинэн үчүгэй интэриэһинэй тема. Хотя бэйэм бултуу сэҥээрбэппин гынан баран ити тема бэйэтэ аудиторията улаханын билэбин. Вот. ВК-ҕа киирэн ханнык эрэ диэн суруйдаххытына музыкаҕа көрдөөтөххүтүнэ таххан кэлиэҕэ там ииппит дойдум диэн туох баар альбом баар буолуохтаах. Сорох тректерин сөбүлээбэппин, сорох тректерин хаһан эрэ соторутааҕыта истэ сылдьыбытым. Бой нормально. Так, в город куорат кэллэххэ ырыа записьтыахпыт эрээри, эрээри трек один почти готов. А, ну да. Вот. Дьиҥинэн туох баҕа санаа баар. Олесь Петрович диэн баар. Аһаа, көрбүтүм аһаа нууччалыы. Атым туон каналын бэйэтин көрбөтөҕүм буолсунан истибитим. Туох элбэх. Просмотрен буолна быһылаат эбит. Так, көрөбүт да Олесь Петровиһы. Так, так, давай, давай, давай. Альбина Николаева. Дьон мнениеттан хайдах иннибэт буолабыт. Осынан жестко туох киһигин быһылаахпыт да. Туох этэй? Ким билэтий? Как этот людей называют, которые этот экстраверт, интроверт, во. Жесткий интроверт киһи быһылаахпытта. Осынан, ну тут Альбина Николаева уже который вопрос спрашивает там, этот, ну некоторые вопросы спрашивала там, как перестать этот, стесняться перед камерой, как начать вот, вот сейчас, как этот, перестать слушать чужое мнение, типа такое спрашивает. Ну, реально, Альбина, нет проблемы бар, У общества есть такое мнение, что нужно да, да, да. чужое мнение. Так, как говорил Ричард Докинс, у общества есть мнение, что надо уважать чужое мнение, но нифига подобного. Вот. Мы ни черта не обязаны уважать чужое мнение и слышать его. Да, да, да. Реально вот. Хас биирдии киһи тылын истэ сырыттахха ханна да ырааппат буоллаҕын. Ол иһин реально вообще аахайым айыы курдук вообще топигнес вообще в топку, в топку, в топку. Эн бэйэн олох олохтооххун, эн бэйэн көрүүлээххин, истиилээххин, эн бэйэн баҕа санаалааххын, эн бэйэн туспа суоллааххын. Зачем? Хайра атын дьоннортан хаҥараларыттан кыбыстан ньуһуртахха. Ол оннук курдук ааһаалай. Ол иһин реально вот ити өттүн кыртык онно куйдаан көрдөххө баҕар стресс ааһа диэн курдук. Уонна ууга уокка киирэн биэриэххэ наада. Реально дьон санаатыгар ханна эрэ туора выходка выходка оҥороҕун диэн курдук хайп хайп лови гынаан онно жестко дьон хаҥарыах айыы онно дьэ закалка баран диэн курдук как закалялась сталь диэн курдук. Вот оннук гыныахха наада. Мин санаабар. Так, биһиги тугу эрэ гынан испиппит. Со, эрэлим со, булондо, булондо, дьэбин аны диэн ырыа короче, Карвай полстав. Ха, Так, говорят, кто-то кнопку получил с Якутии. Вот, клевая рыбалка получил. 200 киһи баара буолуо кнопкалаах. Дии саныыгын да? Мнительнай. Мнительнай, да. Билбэт эппин. Разрушительное ранчо диэн американец баар кинини фанаттыыбын зебра переводтуур. Киним көрөн мотивацияламмытым видео устарга топ-блогер. Вот, конкретно эти кыбыстыбакка, хайаабакка бу киһини үтүктүннүн дииллэрин умнан тураҥҥын оҥорон хаалыахха наада диэн. Конкретно кини контенын адаптациялаан ылыаххын сөп. Хин биир былааны хайдах даҕаны эн полностью копируйдаан ылар кыаҕын суох тоҕо этэ бастан туран саха сиригэр сылдьаҕын эн туспа опыттааххын туспат атын тылынан хаҥараан ол иһин туох диэн курдук ровно копирка буолбат хайдах даҕаны. Ким диэн воруй как художник. Кради как... Приключенческие книги можешь посоветовать. Приключенские книги? Да. Типа «Одноэтажная Америка». Ну вот «Одноэтажная Америка». Который я читал, да? Нет, вообще, когда ты читаешь хорошие. Ну, я не знаю, какие читать. Ну, а какие читал? Приключенческие, да. Угу. Не знаю даже. Марио Пьюзо, крестный отец. Это да? Не приключение? Так. Вот, да, так, Диодор Красава, Диодор Красава, да. Өр буолбут эҕэрдэ да өр буоллубут уже кыртык тематтан көһөн ыллыбыт хайаан ыллыбыт диye курдук. А, вот, Олесь Петрович каналын Олесь. Так. Олесь Петрович, давай, арыйыахха, көрүөххэ. 4 9 тыһыынча подписчиктаах. 4 9 киһи. 4 9 тыһыынча. 13 тыһыынча просмотр, 11. Стабильно 10 тыһыынча просмотр баар, хэп. 84 тыһыынча просмотрдаах. Манна ханнара миллионнигы көрдүм, ханна көрдүм да. Ханнара 200 тыһыынча подписчиктаах. Во! Жизнь минус 53. 2 миллиона просмотров. Ничего себе. Давай еще раз это сделаем. Всем привет! Рад приветствовать вас на своем канале. Сегодня у нас минус 54. Ну, официально минус 54, так, по-моему, по ощущениям минус 56 точно. Пар изо рта выходит с таким шумом. Я, допустим, постоянно определяю вот градусы по вот такой системе. Если пар густой и шумит, значит минус 50. Көрөөт вот жестко тебе обрезанный, ты операторский типа сыга, но 2 миллиона просмотров. 2 миллиона 600 тысяч просмотров. Контент решает дела вообще. Ну, смотрите, минус 53, а вообще, если так взять, это будет... Ну, жестко же. Красавчик вообще. Ол иһин камера, ну, манныгын заморачивайся, контент реально очень много решает. Виталий, махтанабын. Махтанабын. Так. А, камераҕар хайдах объектив ылыныаххын баҕараҕын. Камерабар мин макро объектив телевизор ылыныахпын баҕарабын. Так, короче, туох диэххэ E-mount'ка full frame ынырык ыһыналаах туохтара, объективтара. Ол иһин булдааны мин манна булдаана макро кольца ылыахпын баҕарабын. Хэп, манна икки кольцо кэтэрдээн, чон уже макронан уһулар буолар. Вот. Эни ити инник кыйыахпын баҕарабын. Сэп. Онтон телеобъектив уже атылаһыахха наада курдук. Телевизор. Вот. А так он өссө тугу ылыахпын баҕарабын. 85-ка, там 1,8 вообще. Короче, макрокольца обязательно атылаһабын хэп где-то 3 тыһыынча ду, 4 тыһыынча ду, спокойно атылаһабын, спокойно киирэр, хайыр автофокуһа үлэлиир буолуохтаах. Там потом уже 85-ка 1,8 ынырык где-то 4 тыһыынча, 10 тыһыынча буолар буолар. Вот. Не кудулах барым. Короче, того 85-й, да, киһи хараҕа типа не курдук көрөр. Там 70 көрөр, короче. Та расстояние тутулуктаах диэн курдук. Онно ынырык үчүгэй портретный видеолар буолар, киношный видео оҥоруохха онно дыркатын арыйааһаҕын вообще жестко арыйааһаҕын дыркатын ону кэннигэр вообще туох да киношный картинка буолар. Вообще сочно. Так. Том, он хайпанул на чуваке, который живет в лесу. М-м-м. Ну вот, красавчик. Ну, однозначно вообще, то он таппыт. Контены таппыт. Оно, он такой, тут он надо дальше. 10 тыһыынча уже 10 тыһыынча просмотр обязательно баар буолар. Обязательно 10 тыһыынча просмотр. Это же круто. Реально круто. А, лаги, а, понятно, все понял, понял, ага. Ча, ча на карте YouTube тан бит. Это в смысле YouTube көрөн. Так, эти видеоны, ага. Оперативу жрет? Кто? Оперативканы, оперативканы ким хири? Так, хайа баччааҥҥы диэри олорор эбиккин бытта. Мин монтажпын бүтэрдим, рендер бүттэ да таһаарыам. Уонна бары Gelix Max-ка киирэбит, уонна туоҕу көрөбүт. Видеотун көрүөхпүт. А, давай, Макс, төһө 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 тугунан бириэмэннэн таххара буолуой? Рендерин төһө мүнүүтэннэн буолар буолуой? Где-то уончака, уон бэчикэ буоллаана кыратык кэтэһэ түһэн баран давай разбордаан көрөбүт да. А? А? Так. Кстати, то дии санаатын шоу без названия. Барахсаттар дии санаатым да. Говорю, он трэш-ток тылдары жестко агрессия. Ну, я, ты понимаешь, что так нельзя, так нельзя делать. Можно делать, нельзя делать. А так, реально агрессия чувствуется же. Но без этого, без эмоций. Прекрати, а, типа. А он без портреты дикие, да, дикий, дикий, дикий. Она кры только 1,8, да? Ну, жестко же. Так, когда макрокольца одеваешь, то глубина резкости не меняется, по-моему. Зато расстояние фокусировки меняется. Улаган хэттун 70-каны туруораганда онно жестко чугаһатаҕын онно хас биирдии кинигэ букватын улахан экран аҥарын оҥоруохха вот вот куһааннык иһиллиир буоллаҕына фокус не фокусное расстояние а расстояние фокусировку чугаһыы кыччаан биэрэр оччоҕуна маны жестко чугаһатан уһулуохха сөп буолар макросъемки свайбаан четко буолуо вот миэхэ баар этэ Sigma 81.4 ну вот сөпкө тэйэммит вообще четкай портреткалар бытта полчаса минимум төһө өр олорор буолуо буолуоттар так Демос Ща. Бам, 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 бам. Якутский полночь, ага. Төрдүн 5 мүнүүтэлээх буолла да. Макс, туохпун хронометражын хотя просмотрдара син биир элбэхтэр. Гынан баран все-таки мин аҕаран хронометражкын кыччаттаххына хайа этэ все просмотрдара сир бөхтөрө диһэн хайдах эбитэ буоллар. Эйиэнэ били бэйэн чувствуйдуур теман дии. Мин билбэппин хаатар. Били баҕар чувствуйдаан бэйэн элбэтэрим буолуо дуу хайдах дуу. Гынан баран мин бэйэм хайдар психологически сатаан киирбэппин төрдүн биэс канал төрдүн биэс мүнүүтэҕэ. Ыарахан баар буолар. Төрдүн биэс мүнүүтэлээх видеоҕа киирэр чиэһин эттэххэ. Вот. Ха-ха, жизнь души, красавчик, плюс 4. А, то эксклюзивный хаус интервью. Хотя интервью это уже интересно. Ну, тут, типа, Дудю конкретно и Кичахин спокойно переворачиваем. Тупигно. Вот. Вон нас будут. Ага, я тут, а. Кэпсиирэ элбэх буолуо. Так. Макс, наһаа кэтэһэ олорбоппут буолуо, блин, уже туох курдук буолла. Уже аҕыйаатыбыт даҕаны, бириэмэ да барда. Биһи манна эмиэ дьыалабыт, наһаа да дьыалабыт Киэһэҥҥэ аһылыкпыт иннинэ аһыахпыт этэ. Так, аргыыдык сворачивайся гынан хайа покалаһан киирэн барыахпыт. Бүтэһик вопростаргытын ыйытыҥҥытый туох эмэ интэриэһинэй вопростар бааллар да именно по видеографии, по видеоблогингу эбэтэр ну да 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 ити тема. А так четкой прямой эфир. Махтал улахан. А, подписчиктарга киирэн көрбүт дьоҥҥо көрөөччүлэргэ улахан улахан махтал. Хас биирдии махтанабын эһиэхэ эмиэ ананар. Тыһыынча алта мөһөөх төрдүн биир хокко. Ничего себе. Мээнэ гони гынан олордум бутта. Та хотя наһаа да хотя бы. Тугур кэпсии сатаатым тугур гына. Тугура Төһө туһалаах дии санаатыгытый? Ким эмэ мин оттон биир уол туох диэбитэ DJI Osmo Pocket диэн арыйда чаһап туох эрэ туһалаах информация болсун. Төһө элбэх туһалаах информацияны көрдүгүт уоттар? Хаһан аныгыскы стрим? Аныгыскы стрим мин санаабар амстан видеоблог таһарыахпын баарым. Һэп все-таки наһаа стрим да стрим, стрим да стрим буоллаҕына эмиэ да куһаҕан баа буолан хаалыа дии саныыбын. Вот ол иһин туох бастатан туран туох буолара буолуо. Туох этэй? Видеоблог таһарыахха наада буолуо. Сонуммун кэпсиэм, суббота, воскресенье Кубок мира Сонуммун кэпсиэм, суббота, воскресенье Кубок мира барар буоллум. Доҕоттор атастар, спорду сэҥээрэр буоллаххытына, тустууну үйүн көрөр буоллаххытына, бу Максим реально крутой туох контент оҥорор билигин. Конкретно туоҕа игин качествота игин үчүгэй уол хараҕын иһимэн баран RX буолбута камера. Вот. Билигин звуга игин четко звугун, кстати, туох аска четко этэ бастааҥҥылартааҕар баҕас. Так. А, вот ханнык камера ордугуй бастаан устарга? Михаил Туприн, эҕэрдэ улахан киирбиккэр. Бюджеттан тутулуктаах. Давай бюджеккин хоруйуй, давай эйигин разбирайдыахха. Эйиэхэ тугу туох туһалаах сетап оҥорон биэриэххэ сөбүй диир. Давай бюджеккин хоруй, төһө суммаҕа көрдүүгүнүй, туох сыллаах соруктаах диэбит курдук. Давай жестко эйиэхэ нөргүчүй сетап булан көрөбүт да. Так, Витя клип устуохпун баҕарабын, бэйэм киэммин, көмө буолуон дуо? Иллэҥ кэмнээх буоллахпа, конечно, вообще, обязательно. Туох өттүнэн игин, холобура, бэйэм бу камера оператор буола буола да сылдьыбакка именно идея өттүнэн ханна эмэ көстөн кофе иһэн хайдах уһулуохха сөбүй референстары разбирайдаан ити өттүнэн маннык именно маннык идейный өттүгэр по-любому спокойно көмө буолуохпун сөп а так бу диэн оператордыыр кыаҕым суоҕа буолуо туох основная ити өттүн токуйдаһыахпын сөп мин санаабар спокойно тема барыан сөп. Так, 12-10 улахан махтал дейміз. Опыт суох видеомонтажка, компум эмиэ суох ол иһин буолуо, а так топ стрим. Улахан махтал. Так, оттон компьютер атылыһыахха наада, компьютер оччоҕуна. Компьютер уонна туох видеокамера да. Оттон телефонунан да уһулуохха сөп билигин. Так. Опыт видеомонтажка суох. Сахалыы стрим наада. Махтал! Хас сообщение аайы ааҕарын наһаа үчүгэй. Махтал. Та мин санаабар көтүтэрим буолуо дии. Өссө ханнык эрэ элбэх сообщение. Ааска вообще балтым сообщениетын көтүтээспиппин. Так. Так. Михаил Туприн, 10 000 хүрбэ тыһыынча. Так, марын биир уолга эмиэ курдук вопрос кэлбитэ. Хэп чэ хүрбэ тыһыынча айыы курдук. Хэп туох хайыахха хэп. Так, не, туох диэн White ким диэн этэй? Экшн камера давай. Да, вот 4K бар это. А, сейчас, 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 сейчас. А, булан қалды да. Так, бу камера быһылаата да? А, бу камера это? Вот, бу камера бар, һэ? EY 2 4K Drive 2. Сыаната төһөнүй? Бу кам бу в основном бу туохтары көрүөххүн сөп. Хүрбэ тыһыынча мэ санаабар эйиэхэ туох туох бассыа дии саныыбын. Маннык экшн камера. Телефонун ханныгый? Эбэтэр телефонун iPhone иһин бүтэһик версията иһин буоллаҕына мэ санаабар лучше стабилизаторда тылас, уотта көстө тылас уонна обязательно петличката буойа маарын көрдөрбүтүм манна уоттарга кыргыттарга бараларыгар ха буойа буойа BYM1 диэн. Бу буллаана баара суоҕа балтараа тыһыынча синэ таххыаҕа. Балтараа тыһыынча. Бу манна бу маннык ставынан эн реально уже нормальный контент билигиниэххин сөп. Так. Эн творческай группалааххын, рабочай группам бар То Юми диэн маннык инстаҕа маннык киирэн көрүөххүтүн сөп. Тара. Хайа, тоҕо рыбади. Инстаҕа маннык маннык диэн суруйдаххытына творческай туохха рабочай страницатыгар киирэн киирэн көрүөххүтүн сөп. Лайктаргытын умнааҕыккытый? Махтал. А, Mac Mini 2009 для монтажа в Full HD потянет, как думаешь? Герфюрер. Бу диэн хатаан этэр кыаҕым суох сөп. Тоҕо этэр тугун билбэппилаам дии хайдах үлэлиирин. Гынан баран все-таки Mac буллаана биир үчүгэйдээх туһугар Final Cut точнее биир үчүгэйдээх кини буллаана Proxy Media оҥорор сөп. Холобура Full HD-ни быраҕаҕын диэн онтукайын буллаана Proxy Create to Proxy Media диигин сөп. Оччоҕуна буллаана кини улахан видеолары уонна кыччатар бээтигэр оптимизируйдаан берер сөп үлэлииригэр чэпчииригэр ол иһин буллаан ол видеоларынан үлэлиигин оччо вообще тормозигын бат. Мин холобура бу Mac-ка оннук үлэлиибин. Proxy Media-нан үлэлиин улаханнык тупи гыммат, хотя бы про онраангы билбэтим. Уостанан Proxy Media-нан үлэлээн көрүөххэ сөп диэн курдук. Оччоҕуна оны рендердиргэр просто ангын ууртээһэн оптимайз этмэ дии оччоҕуна уже тугунаан барар диэн курдук. Рендердиргэр өр барыаҕа. Рендерэ өр буолуоҕа, гынан баран все-таки зато монтажтыргар түргэн соҕус үчүгэй нормально буолуоҕа. Опа, жизнь души здоровая. Уруй айал механавар хүппэтэх кини билин туохха сылдьар ким диэн коммерческой видеосъемкаҕа. Как называется коммерческие, вот, которые большим компаниям снимают? Продакшн? А, да, да, ну, улахан уже коммерческая продакшн, нах буолуохтаах, на корпоративная съемкаларга сылдьар буолуохтаах механавар. Так, Sony Alpha 6300, да. Отличная камера, вообще топчик. Гынан баран билигин холобура билигиҥҥи сыаната биэһин хас эрэ тыһыынча да. Тут можно немножко подождать и докинуть 6400 можно покупать уже. Лаппа үчүгэй. Качествота, фокуһа быдан түргэн, уонна самое главное откидной экраннаах. Йо-йо, ага, так, махтал сүбэҥ иһин. И помните, disable resample. Эти тугу эттин? Disable resample диэн. Так, доҕоттор атастар, үс час буоллубут. Утуйуу кэм буолла эһиэхэ. Мин санаабар үчүгэй туһалаах а? Тайм-коды поставишь, чтобы удобно было? Да, кстати, тайм-коды туруохха наада. Тайм-коды, тайм-коды, тайм-коды. Ну да, тайм-коды надо поставить обязательно. Ну, завтра поставлю, я думаю, сегодня никто не будет смотреть. Так. Доҕоттор атастар, улахан махтал киирэн көрбүккүтүн иһин. Надеюсь, туһалаах стрим буолла ини. Тон сорох дьоҥҥо мээнэ просто ганигналарбытын буолуо, сорох дьоҥҥо реально тугу эмэ туһалаабытым буолуо. Тоҕусунан эһи миэхэ даҕаны улахан туһа көмөҕө буоллугут. Тыһыынча алта мөһөөх түөрдүн биир һоккуба. Ничего себе. Бубатуу бубаттаабаппыт дуу. Стрим ютубка хаалыаҕа Михаил Туприн обязательно хаалыаҕа. Тугун тайм-кодун хассын суруйуоҕум, оччоҕуна удобнай буолуоҕа көрөргө. Бастыы кадрга үс кадры угар типа для оптимизации, а так говно курдук буолар. Эрдэ бытта. Оттон үс час олордубут уже. Марын сырдык этэ диэ өйдүүгүт? Блин, уже хараҥарда. Чэ. Утуйуох. Пока-пока. Ким подпискаламматах обязательно киирэн подпискаланын, лайкта баттаан уонна доҕотторгутугар кэпсээн маннык ханнык эрэ ийэн киһи баар каналлаах тугу эрэ гэнии гынар. Нэдиэлэ биирдэ иккитэ таххар таххар киһи үчүгэй баа буолуо этэ. Олох үчүгэй буолуо этэ. А, билигин туох Максим Тихоновы кэтэһэбит уонна туохха бистиин тугу кэпсиирин көрөбүт. Чэ, үчүгэй бадик. Сардана пока. Диодор, этэҥҥэ обязательно туоххун ити идеяҕын олох илдьэ сырыт, куоттарыма ханна даҕаны эмиэ санаабар үчүгэй, олох үчүгэй идеялааххын. Так, Альбина, кыбыстыма, олох кыбыстыма, оҥорон ис барытын. Жизнь души, красавчик, туох каналгын хайаама, быраҕыма, обязательно туоххун хайаа. Ноутбукта була оҕус, Так, Демос, Демос камерата тылас хантан эмэ булхаччыта барытын оҥорбутум. Так, чэ давай барытын. Тимур Слепцов барытын оҥорбутум. Ханна туох барытын оҥорбуккун? Эрдэ бүттэ. Айдаабатын тугу барытын оҥорбуккун? Альбина давай. Хата бүгүн инстаны вассабы тиллэннэрдилэр. Да, кстати, эти, эти вопроһу реально хаптахтар эти вопроһу потом көрүөхпүт. Чё баабыт осынан стримныыр. Ча. А, подписка Индия. Ага, сөп, сөп. Үчүгэй. Доҕотторгутугар кэпсээн главное. Кстати, Деймас одноклассниктаргар иин барылары кэпсээ. Обязательно. Олох чөккө буолуо этэ. Онно Сунтаар Үөһээ Бүлүүлэр обязательно ту ту эмиэ киирин тарҕатын иннэ билигин жестко туох интернет бомба буолуоҕа мин санаабар. Так, всем мир. Пока-пока.